Aya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakira litko bwomogusi nigo bwale gosirwa nobolemi likomera liburga lisamora byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage asenka yomogusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi asomorobelio wikiage kyomogusi Buya kegimo mwancho muligari bwa Nsoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambi yabono Buya kegimara inde aso gutwanchira ko bari yogiritangani kwegure nyumba mwago emambiye Nsoko bwa kiro mwancho muligari inche Innocent Onyango Diana Ndem togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekere serikali kubwatira serikali asomo secretary general sokiri na kugikelia serikali ngichwera kwani gorengane Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saini kurwe binto kurwe kitapa kerege lakini nkoira ni maega kego umuntu mato gukurageria sese ya ukagari egere koge mutuko kubwatira iboryo obosemia gusekero kende gyonsiguro yemirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri uko email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutoka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uburuso w'umuguse ubugima n'urugendo rubwa tamange amaya namabe umusakito Linet Nyambane niga ngaririe imena isiko ya gusi na gusanga naba yaeteire nabakuyaetera njekera na igole twe unango tebiwa tabona iboro tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiwe ke miya kasta ngachaka ngondi fero po uira samagoro wani kamanya gutokanga na twali rogo wana wacha gitego aya nime yo muroberyo bw'umwenori kirari tukure Jumatano chinsabiri chabutuko imeya Nsoko TV oburuso bw'umuguse omwancho muri rebo Nsoko TV igeta ngiye Nsoko TV ibwatira senge njyawo kokoletera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchero bonda bwansi korwase ebunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyariki Steven Embonde korwase county ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekera yago koreta amangana amaye ko ruri tukure Jumatatu bakari tukure Jumapili jeni gongoro ko petuel machin na nyora netrobin ya Nsoko TV oburuso bw'umuguse obulimira bw'esiro y'obunda bwense kurende tali nchiro ndio sura krobulimi obiyoke enyoreri bagalia bene kwaegwa megerio chisemi nobosemia egerio bulimi bwekerero nechikolinga asobolimi bochete skuru nobotigi bokumeka mache tebone ngombe bune yengiya Vaya konyana eyisimegete ndera ngetia maraba ekonete kunya kukina yo kamara bakonya kuyona nganya we kwama kuya Beka Chibuti
imokio bokombe tosoe mogondo bweri nebisumu ime na Pethuel Machin. Kile siku ya Jumanne chinsa ni bere cha morogoba wika chinsa isato asomoro bere oberemi nobotugi ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro kwa Pethuel Machin. Asomoro bere oberemi nobotugi ime Yensoko TV oboroso bwomogusi. Eye Yensoko TV oboroso bwomogusi. Omurubuli kubwatia na bukurigirirwa na kio muntu. Sia sole mambia bono go kwalinga masoge nande anemono otebyo ne kole asigitanda kia onyale kwa bago kuboka ya sawa litukuli ya ikurutugali tukali juma nande mono litukuli ya gatana seiki mwanchu muligirira ro chiri tariki 15 nemo mutinyo no mutangani mwaka bw'ikiri 2025 nemo go mwaka twa chako muyima abona boro chenga matuko 15 no maruro ororo olendo mwaka no gendete noro kuna konyora obukuru buyengo na kwaira bule na namono go tebirinde ekerege ko yaranto gendete gukwana ni chiki bere na chichi ayalire andonsi asoro mugusingo tenga happy new year boka oso asumurubili Yensoko bwa kirega igasigita seni na mbeye mugikuru Yensoko TV aiga no to kunyara ko bato kwarigania semambia bono twagotebinga enyore libaga kuboka litosoe asemirubilia gentegetangania kera wasoira sigita seni gitu kiabono mambia gosigia Yensoko TV mwanchu muligili no kwemanyia kera kwemanyiri kwanyara ko ba gokuyagacha na ye nubwate chinjira chindo tagete gukwana n'abantu bando bamanyige ntukiriki ogwetera gose obumanyi bwa obwate nabokonyora libaga kwanyara kabago gukwana na intwe asenchira yaito eliya bene twakwalibaga wacha segeta seni yaito nabo igononye nese namba eliye simi yaito kwanyara kabago twakerego ngote bingese mambia bono boka litonyara kabatogo kore iki asenchira wikere nimanyete ngabono mwanchu muligirali nigo to bandu bagendete kuna kuligirali ngabone weekend ngochere weekend yekere gocha nkie gocha na kerokyo wana lyokwe yaligani nonye noro saga ro lyotete kuyeka litukulia lero mambio chikarasolie rende ndabokuboka mapemo aliganie mirobeli yaga kerechi kobalende ngali yagorobire magoroba kwanyora ngabono linde litukulia mambira lirie igorera ebisi byonsipi ugusibu naro muntu mungaini wotambe ni manyete chinga kiechiga gento keroro ngiliana koboli ngabana bali muraire mueba kariche biri 12 igonga abagusiba arabokira barakorira emireme 3 abari go kama mabere bayikirie bara bapimire bona bairanire onoro kubana kuigera liriko barorenga agachae kali babegete likongo ikale igorende buna nakwarigarira mwanchu murigali selite kulia lero ngote bingu ikaranse unyara ko bakonyora libaga nando nyara ko bagwanchira iliyogie liri soe ase nyumba yago litonyara ko batoko bwatera na bali bali asense melio mtandao gendete ko genda sega sese mambia bono nindo chino begete earphone ya sama to kagenda asense melia Facebook na boko nyara ko bawo soro na gotobwati asenchira weekend ni wasikirito tebango goto follow buna Yensoko TV kera watu tunyanira asense melio mtandao Facebook na boko beka ekerengera likiage semambia bono na gototebinga mbarayibalia otagete gotura elwanyara ko bago sosumurubili etimu nere ndego so asense melia YouTube nero toko etebinga senchiro weekend na boko nyara ko bago kogenda asense melia YouTube na joro nyara ko bago subscribe elio nyara ko bago asegati yemeganda go somuganda uliogenda takubwatanie getaseni geito Yensoko TV bali batagete gotoma ujumbe go chase studio semambia bono na boko toma ase number 0788666663 elio nyare koba wakoranga kwa nyare koba go ikirania kilikebwenerete litotebani nga nanga yoberete igando cia soro mwanchu muligiri na kwaligani na gotebiringa soime getaseni elito nyare koba toko genda sobwa masema mbia bono ngo gotebinga inchinguru ku Innocent Onyango Diana no ara seseme ndengo chare ga igatwikaransa tunyara koba togo kwana gotebikire gento kurende gento gotebye sema mbia bono na boko bwate simi yage asenye ncheka mine yiga obeke clip ge sekonde 30 otebe nchenkuru kunyarebe gonda segete kuganiria ba emambingia gose kuganiria nyarebe emambingia elio nyara kabago tutumira otoke no bwate ujumbe yokorwa elio gatebunye birthday wish na aro nabo kunyara kabago kobeka gaiga elito nyara kabato kobeka sembe gekogera
aige sigeta seni kinoto kwali bagana yule na mbeyemo ilio amagania ndamanya ko bagagochicha nabo igoto kwaliganira itukuria rero nyara ko bagogosangana intwe litororenga kitimu ilie kurukunga ensoko bwakire kwa nyara ko bagokwebatanere timu nero reng embo ego soase kikosi ese mambia bono twanyara ko batokurigirira twamanyanga ningorio ikire ase mambia ye ande budarago tebia so mtandao kira waso iroro igotokonyara ko batokurigirira na koranga twanyara ko batogo kwa igiri kurunga utambulisho kwa manyekanire ilirende twanyara ko batokogenda asobwamo nindoche ase mambia bono bali baranyoderi baga waso asomorobelia tete ko chakiro musoli bwege susu ensoko ne mobwa kirembya mono musoli bwege suna koire na mbe mona teba ngalero ngoru chinamba gaiga nindoche nando musoli bwege sunero roba na baske baso bya mono mwanu mintu kuruchi semi cha doa katara wateba goika ensoko na nde soko ne yemo Diana na Innocent mbya mono watching live mbya mono eno kumochere agateba shikamo ensoko nyasaye onganchere naro litukolinde from Isebania border ngo ganelia border hills die church happy Sabbath day na ndasa gateba preparation day ahead ikiya pia siwezi sahau babo minto yukurunga Badisheba mungi na Badisheba by the way mochere gwateba ganegweto betimati gose onyara koba gakonyoro mutimuko na bagototebia asa gateba ngana mwanya bando agateba nga nyasanya alikoba kwalienda soko bwena oko bwena kwa bwango nabo batatebinga umungi na ngakyumobera bono igwite asemambia bono nande buna narigereri gaiga eno kuwatu kwani ngashikamo nje tigante benga marahaba mwanangu asemambia bono eno kumachere mbia tebia tabia chwara asamatanga nigo empty promises etigalete koba ekegocha ekenena samatanga onye to konyara gokonya inka bwata obokongu mbiya okirepi kwamba kororekananga eno kumochere na garoche gento gete montaga cheta samatanga gateba bana bamuna mubara ocheiga cheni chembaire se school ni matenga bono usi chia matenchire chigwetero borura se chinga kyune che bono mambie rero nali bakale gokoroko enia umwanchobo ende bali moko ende se banda kwigure no kumochera kale goteba nga to basa gukwane bintu biri utaikirani Tirisa Omboka Tirisa goteba watching live from Mathare North pamoja with Tirisa Celia na Damaris Kemuntu na bantu bonsi piria kimaibo samaro biyamono Tirisa Omboka Tirisa Mathare North rogoraiga aso konyara ko baba wasoa aso murubeli Barnabas irenire gaiga na kolete kikosi agoteba umusoli bwe su Joshua Buya Trimba Natasha Mcute Lydia Nyaboke Sheila Kemuntu Benjamin Nyaboro na boygo Douglas Ongao Hilary Musioma Plan B Hilary Elijah goteba mbia mono Jessica Muraga tebe soko bwa kire kuruguchi semo chia pipeline ega Nairobi mbia mono happy preparation day na goteba nga mutwale ritukolio maliganio ekera esabate erange wechigo chaka mbarikiwa Dennis Kukupae kuruguchi semo jiriji atasia tuabokire buyana atomire na tomire ime na soire me soko TV bwakire ne yaito na botambe tosoe twensi bia mono mbarikiwa Kukupae balde ya matukari trechi seme chia tasi ntarai kororo mbarikiwa ninchengi chabu jeria gerubaga teba happy preparation day kurwa ngumbu ban mabarin kingdom goika chinsemo chiri chia kanyimbo mwakiage village na bible baya goteba Ongeli Mariana na my husband Ben na bana baito Masdiga Macdotak na Brighton na bana ba Mintobon CP na bana baito ba na banto baito ba kanyimbo area batwale mambingia nindo chegega Eric Nyang'au agateba nga bwakire komotore hadi tamati Diana and Innocent mbia mono Eric Nyang'au asogosoa asomurubili yigenteke mugire ne sombiri kurwa sejeria kirubo ekinta etegora tabi Diana bwakire akiwaga ndrata Diana akiwakire ya tindakira mogo mole gochesinde ki maya ikire juma na gatete ngali tukeli bono nalio embogi umate embogi ino moga tabeli yeteli nali gutimati go sebaka kibatingoro kwale embogi ni mbogi embogi bono lero gegendete kuyaliganinga yicho kalere merobili muswati yokoro kwa jeria kirugo gendongerango kirigaiga konyoro umuntu agolikanga na abana bane taliko likanga na abana bane na abana baitu yani gamanye tenye union yeye igebwate
abantu bose Padre mumanya gataba good morning yoyo mumanya na ziporoye kuruchinse ya mochi ya nyancho na litiga ibuke Pastor Lamek mumanyi umwalimu Boniface mumanyi Primis Nyabugabu na boigo unchoke machoka eno kumochera gataba my brother thank God mama omintongo na ko okay ko yerare next week na runya gitari achesing kambia mono sana mwana minto kera nyasa kolira yu nigo tukwenelinga mbia mono sana kila Dennis eke musolwe sukuru chiseme chana kurusit salam club goikaga chuba no ale gaiga mbarikiwa Dennis kuku paya gondebia karibu sana Innocent Tasi yango chando mwana minto lindo che Diana abataba kwa Diana na ukwa nili nanjira na obuli no mogomu bugate oyu no musolwe gesu nindo che gaiga musoli agataba sawa embogi okay na tebi une embogi egorgo Josephat agataba digale chisemo chirichia agorwa Josephat Monosonic korwa muoma korwa chisemo chia Limuru na abokiri mbokeli nindo che gaiga ndate koligerelia message yaye agataba na Brook Ruaka tuned na Edina Kemunto na Samuel ya muoma Lucian Nyanchama biyamono Hilary Musioma agataba korwa kangemi goikalio manga no ataba lio manga keroka bwa kirubya uyo numuntu sito numuntu sito bona na morals umusolibwe zwa ataba soko is on fire soko ne yamo biyamono inegati ya bali banyara ko bakubuka warolenda yana nakobuli kwataba lero tuli mogomo tindi mogomo kijuma yagere mbiyere ngakiekera igire jumo ko iwa ngogoka okogoka ese nyincho ikizire kwera igora matuko togendete ko bara twesiese togendete ko bara matuko aere tojore ngeli kurinde tato aere tutarakora bitu bwenete gukora jamaine because ebate tubwate bintu bitu bwenete gukora lakini nendo konyora nga chinga kichinde chinga kiekere chiko na kominyoka iga chiko minyoka iga ibintu getembiro takere gukora gorende kwarigere kwaraga ki ibintu binabikiranire guseti ndabikiranire ese mambia bono na gwatebiri masugi narengese muchi uyu Nairobi igoro naruwe ta chinsaine rigwanti geta chia marogoba chinsaine chia magoroba chia butuko kini ni ibere chiale Keranga te magoroba igo natagete bantu bararenga negete butuko naruwe ta chinsaine chia magoroba tebe maragoba kiarango ituri ma Amos na gukwaneti by the way ngwata Amos nyasani ni mo mari ukora chaga na gukwaneti antebe tingo amaiga mina njira ni ramos ya nonse asuri agante bigo goikagabu bakwani timu yonsipi igo nchene ikiri amaiga mina njira ni nandigo goikomo kwani ono mukoligani antebeti sasa lero ijuma ni juma abantu bata advance buko kiora batebi basemiango batotomere advance njete ite mwanjito murigeri nkagete na ite mpate yane chiete ngoi oli bankonye gwakana advance bodi na bantu bazabete bakade tu mushahara umwakolia woro bodolie tu mushahara umwakolia goikira bono igo na liachi tego kuna chibesa wata weka ro kuna chibesa igokubwena ingega ro kuna chibesa okubwena pi lakini bali batarachi kuna nande to kubate they is always away inchira neroro chira neroro ono mutienyi togo sherekea ebimeli byito biri to simeka ebimeli byito bune cabbage to batebanganya sae abirende mutienyi ono ere kagaro igirika kwera okire nusu ya no tigariti akamono na liyo legatigati hadi bona liyo chagete baratenga January ko machika bentane sana lakini tigara kwa niyo murigereria ndo chago teba mbwaterero poko aya baira delio manjito murigeria bwita Sengen Soko TV tigara ndinda kwani ando cia soringa en soko bwakire na nyuru akeigo mbia gotebekene
kina ikire gaiga tunyare tugusanga kinga kimwe kigatogote mu butame nigo tukunyara twasanga twamanyania twasema nimwe gitasengiye tugen Soko TV no moro biri Soko bwakire muna butambo mwajitu murgeria nane kukwalgania tunyare tugusanga kinga kimwe kiga nane tuko inyori butambe asumtanda yo Facebook na tunyara live na Soko TV weka YouTube Soko TV TikTok na turi butambe kwanyara ko gusanga na into kwalente kerengere kyago irikyanyaragiye kwigwikana igonga ndosi ya so mwajitu murgeria eno kumochera na waigo umusori bw'egesusu kwandorire ande naho kwaniria ndo singa bwakire na inte bwakire byano syasore Okay, mwanchu murigeri ko ibure Diana na yaroyo tabirobo ene ganyurwa ase oika ase yeta seni rero omuibwa Eric Okari agataba good morning team Soko bwakire bya show Diana Bindemo na Innocent Onyanga as usual always watching you live from Machakos University hadi tamati na wasalimia my dad Richard Mose na boy agataba mom Josephine Mora from Sugubo PAG Nyacheki agataba say wishing them a blessed day and a weekend day ahead nindoche gaiga Jared Orure matureti agataba kurwanya Chichi Secondary School agataba Nyamira County watching live negati yabali banyoleli baga waswaso murubili yese mambya bano mwanchu murigeli ntongo watebingelinga live lingiye totobegete na buko ibuguli no nayo yebekise ci group chinde tubaza ko bawe ko manyana nawo gendete gwesome nagatebye se mambya bono onu mutinyi togosherekea birito simegete birito simegete bakinyanya no ni chigo kabarindira botogoteba no ni mifugo na bingi smikiri cyane ntokoragiririo karioka kiana koragira ibintu byo smegete boigo igo ninto meruanga ko ya korali smegitase korali cabbage yamende teligoli aba yachakire ko kialenda size go seligoli size igore no mwacho murigeli semambya bono twakoragira twagatebirio so murubeli namba ito yo studio nigere 0788666663 nere namba ito yo studio so kunyara kwa bago totomira ujumbe yage semambya bono otatebia soberete kira watatebia soberete na intura buto kunyara kwa bato gutambulisha twatebanga nore Solomon Nyamonga bateba watching live kuruchinse ya mochiri chiaruiru yamono mbarega igana barabundoche bali bagocha basoa se umurobeli semambya bono mungwa narogor ku Ben Mosigisi by the way Ben Mosigisi lishabikiri ito gochora agenda chinsemo cha Ethiopia antebetinga Innocent kera kwanyende Ethiopia kumbe kigusina bokere kiyiga bali by the way mukora ategere kigusiko ruchinse chesi konga kimoko igwekara to kwa ne kigusi antebetinga ekerota gete komanyanga kwa Misiri nka tegere kigusi igunga kigi oke Misiri Dan na urugete Dan Suarez na urugete derante imbe cyanga cye chikosori ande inga cyanga cye chikosori muri present yiga next time nache arabwateke baguge chikosori uyu mambi araja buri muno bube ante binga next time nacha kibwate aratotebira kinyo mete chi kuranje ya kole twali Uganda ikiro cyo ko tebinenga ki Buganda bagendrete semambi yabono umugaka gabegetekura timba digo sene pesa ni milita ni ayo rusete korwa kamako yire ballotime agiri umugaka nagetekura Museveni nabegetekura yaye kibatiago ndebinga iline kulinogo tonyeri kulinogo tonyeri iga tonyeti ekura bono rende kero kurigereria Buganda yakore tobochori kero narigereria semambi yabono lishirika likoro ku NBS National Broadcasting Service ya Uganda goteba yarenkenga mugaka gatangaine ase chikura 50 nomo na ibere nugutaisano na ibere Bobby Wine na maroraga bwate 15 nemo na abande go bari kurwanirira kiriye kurukunga abande percentage yemo asemia abande 0.5 gabu igo chikura mbona matoke agendete gosoka gwetania abaganda chiribu milioni 20 noyo monigo bachite asebituo biabo bagachikwa bagakora obochori mwancho muri litukoriye goro libanyara kwa bagachora barayi bachikwa bako barasemia kenere busyo ense ya Buganda mwancho muri gereri ndige gakora obochori bwaye maega yegeka kiemia kene na nomono nigo bakonyara kwa bagachora umurai barusetie miaka libakonyara kwa bakoranga
barusirie se barode nganga kibakora maunchoreri egento kirige ukorekana sense ya Buganda ngiringa barusetie miaka yomoro waniriri boborai bwense babwati miaka iri babege tororo ne chintunde na jiro chinchia rusetibu ngo nyasaye kako irobo moyo ayoko genda kana ko bomorai bwense yo igorende mwanchumurigiri na borata kikomanya kuna korigitori chinamba tororenga ningi kirike gendrete kurwa sense meri ya Buganda anamonongi asemambia bono bagendete gokora igo Diana nuruchenga mugaka gatangaine ari mutwe abagaka bantu bamwanjete mugakuri ori chwana bantu bamwanjete aya Buganda ome sine internet yali mitiwe aya Buganda ome nyete Buganda ubwenenu naora kwitugure juma no ganje to mugakoyo ya mwaga njabaganda ngo basabira byasana igondo chenga goikira bono mambie konye chikura baraba liri konye konye mwakora nyori chikura chiri bwi 14 chimi 232 ibere 61.7%. Robert Changulanyi ni gabwate 7753 kuruwa sebituo baba liri bisini niga nigabwate 33.6%. abande mbarabu Nathani nanda mufambi oyo ule mu wakili nere chia enchirabwe meronge echimisane meronge 5 nomo yose ya Buganda ngendete ko barama tokyabo bagendete koranga demokrasia ya belia banyarta ko bakonyora libagali kuligoro nagochora barayi babo ya bwenere urende kwararanga na bebwene innocent itebeli Diana ingoko tuligo simekwa mbuya kwa motebye ali kabichi go sendere mambiya mono oyo taramanya ama etega jiko kwa jiko simekwa wagobuli nga tupelekwa shambani tufune kuku lakini nate abana benga nokusi Christopher Tandi are watching live from Burangi Kenyambi with my wife Lydia Kirubo, abana Sheila Matiang Muranga, Mikae, Mama Mungina na tata Muranga pamoja hadi tamati abumba libanya kwa bagoswa asomorobelie sembambi yabono. Igolende na borochenga na bere igo. Ono Diana lero lingana limwa munchenkoliru. Lingana limwa munchenkoliru. Na ndera tinde wateyuligelie screen. Muligere linga kingoliteba. Jenda dago tabiga enda tebuga tiemisa nigo ego sasi muri oko yerageria enda tebuga tiemisa yaye ni ego sasi muri oko yerageria utayeragereti echando nera muntu mwoga ko yerageria nabe koragerera usite koragirwa aya muntu tigakorangiri January yenga kora injugo chaturalie chichabati turalie ngoko enda tebuga timuntu ego sasi muri oko yerageria nero ekonyara kabage gosasi matinge yago yabere chusi nabego kana ngegetoli kuri okay kulire kende gyos mwanchu muri uri gokora umuntu ikeira abwa batabagire dongoriare ngora bokomanya Joseph Monosonic muoma kurujise mu ya limuru nando temiro electric kosiga kia Lucian Nyanchama Job Maset na Dickson Kebaso abateba Lilian no bale imeyo muruguli gati yabali banyaraka bagoswa Rogers Nyarikia oteba kurujise mu Amsterdam nonde watching live en Soko TV show amaiga ko chimwate family gina tambe busamaro Nyamira County na mashabiki onsi pimbi yamono kwarorire bali banyaraka bagoswa wenindo che Solomon no nyenjare ko na matebire kuruli urwete chisemo cyambature tigo moncho murigiri naboko nyaraka bago tubwati asemambia bono litonyara ko batoko genda sobwa monti kora rango se timu nere asoira sense melia ya YouTube ndaka YouTube ngando che Solomon Nyamongo agoteba no watching from Ruiru nabigo umanjito murigiri abotambira maitinge na bayetu yo studio abago tuma ujumbe yago surwa karago ase ense melia WhatsApp tonyara togosanga ngara bukubika robot wagoga gundo chora just nyarike atewa no alime yo morobero kurwa omugwa baba kinami kurwa nyangusu omugwa baba kinami na mama watoto Faith amaigase Victor Mondo Lydia Nyaboke enengo yobo kumasaro monyoni nabego igando chenengo yobo kumanere no ali gagate banga na mama Lilian Nyanchoka from Nyamira City Kitutu Masaba na familia ya Eriso Kimanga tokea Bundo Kibirigo Bundo Mabingwa
Team Strong kote yango kwaniria abantu bakibirigo sana abigo Charles Rwanga tubano ali meyomorobirio from Nyamira County Kenyarira basement area where tuned in out banga labi kwambuka Silvia Mora Weldon Nyaure Jacqueline kwambuka nabe gora Rafael Misuko wasime iyo morobirio we go first lady out bakurwa Embakasi pipeline tuned in wapike Fanyagaka Anet Mora enengo yobo kima Musanyaunde iso Flora Jonathan Rogito negati abaningo chango cyana ningo basomo mwanchito murigeria nabayigo Bernard OTV nera utebanga good morning nandega gando chine ngo yobo kumo bakwanirie negati abali bagende totuma ujumbe asena baito yes studio Charles Rwanga Rogers Nyariki na rodinga no mutu watetega gwase mtandaito WhatsApp igonga na mwanchito murigeria nabo gutuma uruwaka rwagonda rasense media ya YouTube bali banyali bakubeka ekerengerero kyaboro emambia ya bono ndoche omusori bw'esote bano arega igasomo rubiryo negati abali bagende to kubwatia nabayigo Paul Bosire nera oteba kurasinse mo cyabo sabaro rali me yo murubiryo abwabu Innocent aranyero kurasinse media YouTube wateba ngalinga rali mwamlero rali kwanere igori yenda ndatirigo sasima kenda une ulioka yenda agera nerego sasima nindoche Dennis Kiradio side semo ya YouTube ataba soko nemo kira Dennis yake yo musoli bwege susu asawa taba watching live kuruchin semo chirichia na kuru sit salam club goika sobo gachuba umwancho muligereri biyamono ase Dennis Kirandi yendongere nganche tege kurukumo kyogo sana ega kogenda across all the platforms chito onyara kabaga goika Facebook or Facebook ochicha semo ya YouTube na konyara kabaga watatebia saberete nindoche Linet Mokogoti Bubiero nigatebaga alichinse mu utawala mbiyamono aliya mihango no imaite kaite ninye maite okay oya tindiko yeigwa aba bali mbaka assist no bale senseme ya mihango no barabo bororende ekine kikinyoni kiri cyito cyabokire bono mami twatebirenga bali mwanyara kwa makonyora libagana kwa swaga igani ndoche Honorable Victor Mondo nigagateba loud and clear from Kilimani tuko pamoja hadi tamat my lively Sharon Victor 6 Anthony Ragoli Rispawaro Joshua Mbuya Trimba nabo igosura mbaya Rosafi agateba Vini Sanganyi Sheila Kemunto na ndengo kwanira alega igandigeretie Honorable Ndiye Kimaganga na boiga kwa Grace Ombati Kenya Bairuli Shadrack nanda sakale gotebanga abande mbarega igoteba nyamba no nyoni kale ni usinde Honorable ngeni ya Grace nabo igomugire Fred Simba yakiamuka mama Somi Steve Manoa mugire no sano comedy bijamano asokonyora libaga koso asomurubeli nindo chega iganande Enoch Makolia bataba kurwa chisemo cya Musaraba town represented well bijamano bali mwachakire go ikabone kikosi gikira Fred Moga ukire kuruga yataba St Peters nyakenyomisia nigataba secondary school wenere ogurunga Fred Moga mystical asenchira yubikirano igoda yana kwararira bachire onde buyasi olito manyetonye lietali autorareta uko bwati to Colton Otonga yachete Colton Oto muboli angonga yachete Colton Oto esi nibaga kurete ma teraliza real na debeti simira yarongo charo wake simiri twa chakire kwa nagaiga mutai na batendeni dianene lakini ndende Innocent taragenda mutumoko rero ndaitete na ijivanji gari jivanji okay abasubati mbali bakurara gari go kunyara bali nabana rero babiri babomba talere ba utatetenga noko kohagio muti rero babiri babo ganara babwata abana mugongo nandi nabo wana mambuna wacha buna nari kocha abona ramba yo bwani tio muti babiri nabo babikira kangoliga ndaitire rumurigere yarore buna bako yo bwani life kero kwanera boigo muswati okurukunga Mary Mudhoni igare omu PS ose omulike monena ase wizara y'obachanu nigatebiri osorure koko kya saba Kenya batige kobwani omote itakeire bataraenda kwa yobwani barakorerwa kuringori bamanyunga ki no bwate pressure ndonge bintu binde mbibwenete rende kwanyara kabaga konyora ninoche Enoch Makolia agateba osoire meyo murubeli mbiya mono asoko nyara kabaga kwenyora libaga na gosoro asenchira yobikira n'umwanchi muri gali tutete kwa ndumutimo gotokoirana
tunyara kama togoso asensemo ya mayo. Eye Nensoko TV Uboroso bw'umugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently, we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Nuganete betri uratumia segari yao. Ebetri uguchachirimo ugakweba. Ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gusenga kiyobokendu. Tawe chanika. Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingichao. Nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi. Chibetri uratumia asegari enke ebasi no nyaneli kurukuro. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autopat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Eye Nensoko TV Uboroso bw'umugusi.
Chumurigeli nande twirene chetre chitaika 33 maega yechinsa 12 chabono mambi kinarabuga nagore goruchinsa mochiri chia Kisumu tigato swasa maya litonyara kabato kumanyinga nkikirike gendo to musbati oyo maseli Dorin Muranya Kundi uyubwate myaka 20 korwa ekenyorokia nyageta egwodi yabo mwagamo nigagatebekana anyartu kaba gakomwege no musani oyo nakomwagwita ncishiringi chiribu chimibere echia tebete ngani gamugachirite ase account kare goteba ya siekire gorwe locked account kurinde ekeraira na imeyense ya Kenya chibese chitachinyoreti mwanchu murigirire gento keirerete anyartu kaba gokurwo gosaba kwa ego chia sabanyanyimbo banyarko bakomokonya ilia nyore kiliotebekana obwene bwaye maega ichwese echo kuriegwa n'umusani oyo mwanchu murigiri tugatonyora robot yoruo asenchira yobukirana maega yo kwenda ense ya maiko ya Lebanon asomwako 2023 Dorin Muranya Kundi kurwanya Geita ward ya Mwagamo bunge ya North Mugrango ya Nyamira nigo ari no borobo nene maega yo kumwege na umusani wa Choice Kerubo akomutigera chibesa ya account yo Choice mungainete nga yebeke rocking saving account egento konyora ikire chishiringi kiribu chimibere hasekorende wikabona igekerero nete Kenya atanyorete besende onsi Dorin Muranya Kundi nachete Lebanon 2023 nachete no musani ona ukuru Joyce Kerubo kernache thoro tugakorie gasu tugakorie gaikira agandebi nachibes cha uno bata sura agachinga mteiti mbwati agandei asengubeka nabongo kugachira chibesa shida te ya endomere mbegingo kugachira chibesa chago tirende ngamo trust igonga mwege nagande yakombekera rocking saving echo nagocha tuchikorusi bono ngabera ngacha ngaira nanga ngacha Nairobi ngabera ororo ngamuganya kororo renda chituchikorusi chibesa korwali kara ali agandebi esimia yachakira kolete shida mpesa hapo mtoto kira tokata maybe ne mpesa hapo ikapata shida tikayache Kenya twende Safaricom tuligerelinge shida agacha rinde tukaenda na tuenda tukanyora pesa njia no 20 tukanyora malita umumuro mwabago soma bagatebo ne rusti chibesa bakorokina rusti gocha igo beriyo Dorin Muranya Kundi oyu hosiretise naboigo ngina kobe barimo igo hatemire mukyoye bwechingira chionsi protota hebese yaye yokorengana neji statement ya mpesa chikorokinga omura omwabo musani wa Choice Kerubo nere horuseti chibese cyo kirabwa to kwegena ngana irane Kenya iga heriagenda ubugima bwaye na temire kuganyasa na korumutinyo komina yagoteino familia ne uro yechibese cyo na kirire na turire bakabono iga ngaramba liko ngabana ngatete ante ye familia ne juba ingonya gongani tiagote ye familia yago tukwanira mumuro ya irani chibese naganyire baka narosi yanjandire sana jua chibese cyo na gishuka nategemete nimbwata abana ba minto timbwati ndenjire ndakore kurwa kwa mateso kaneteire konyora chibese cyo Dorin oyu konyora gokorega siengo ya nyumba nabo igogo ikago CBSS asensemo ya Lebanon igobona esokirie na gosaba yamate nyare koba nabo ige bitabu yoborendi nyare koba bikomonario mukageru oyu erio airaniriwe chibesa chiae chia koreta sense ya Lebanon ose ya nyumba gokoro konya gotinyi gosibie bintu kobangusa sasikine torikolinda gero konya kuomani osibiore kwanyichanwa ese kwanjanwa kwa yake perfume iko kwanyitalisko chini ndo chibobe sana nachira gotema sinanyatire yashindikana twamanyane tekindega igarende tokabobusani mono tokanjana tokanara na bono mpaka ngamwege narende sai Nairobi ari no amenye thoro bonera konteina mumuro mwabende gali kaje kungira ni chibesa mutate into byao bikono kwani kungira ndi kuchibesa cyane wangire Steven Nyakembonde Nyageita North Mugrango county ya Nyamira manjito murigiria noroboti rogo chania kwegure no muswati yo ari gukora imirimo andake innocent indatebenga ndugani ritugene bantu bwango igo chibese ni chingo mukire sana
chingong sana chibese ni chingong sana naboko akonyora ng'abana muswati bunoyu muchando noli bali bairete chibese batati ko ona apachi chiba chaka matengo mwaka na bali bakwamba kororekana ego bakona kogenda bana gusikia matuko nababone tabachake gwakana chibese echu ekogerekero kuigure bagateba nga chisese ngo sibi chikaro na chiago sibi chiabo topi osibi bakebirogo lakini rende innocent aso kwege no monto tatebe ninde buna bono ntore Nairobi yao tari moibori ogo ogutumire bese tari muwano mino ono musani ko mirane yaba sani mbaraba ya lakini ekerego ikaso kwege no monto kwa moebese yonsi for me no account wanchu muri account tigato kwanira abo kuri mwanchi to muri ya tugotikana no roboti uronto chuko kumanya usibese cyunja bete chikwiranirwa Sara Nyaboke na era nikabekere twegutwa no buno mugambi omoya we location ya Busongo ase omoyego korekane timegetige chigosori kyagusie omoyegoyo nigora gituna mokonyi bo mo commissioner wenseme ya Kisii Central Gladys Nyongesa omwe we ward ya Bubaracho Ibrahim Ngubo negatie yabatenini bande bo bolendime county ya Kisii mwanchito mongeria torali gatie yali abetika korekana kurwa studio ito ya kabiri Naso Maiga bokumvekere gutwa mugambi muya we location ya Busongo Madam Sara Nyaboke meye egatigia chigosori kya Gusii no Maiga uraono mukonyi bo commissioner bwenseme ya Kisii Central Madam Gladys Nyongesa omwemsebu wadi ya Bubaracho Ibrahim Ngubo igatia bateneri bande bo Borindime county ya Kisii. Who have come here today to witness the inauguration of our new chief, Madam Sara Nyaboke. Mimi nilikuwa msajili wa ndoa katika kaunti ya Trans Nzoia kwa miaka hii. Nimeunganisha ndoa zaidi ya 850, wote wamekaa wakiwa na furaha. Leo hii nimekuja kuhitimisha na nimeunganisha mbele yenu. Tusimame. Korengana no muskongobo nigo amuborire mugambi Sara gutanganya munene bosyo eryo nari ararahe abananchi buya. Nami nataka kusema ya kwamba ulizia Mungu akupe hekima awe ndani yako akufunulie mtu anapokuja kutoka huku unajua ni nini anataka alafu na wewe ufanye kulingana na uaminifu wa Mungu. Usiende kuongozwa na pesa. Ukiongozwa na pesa hiyo kazi inaishia hapo. Manake Mungu atatoroka, atakuacha peke yako na hutaweza kuongoza binadamu. Na kubwatikana no botutukano wechimbe bwabire bokweniki wasensemo iyo ebebekaino bogetutu na nyari bari chache nigongubo aganire botoero na ko mugambi chinga kichinyororo kora ere gukora emechando imeyoro gongoro rwa Busongo. Sijui leo hii imefika wapi mama the first lady to be a chief. Tuanze sisi viongozi wa siasa kufanya siasa kwenda kwa mama ambaye kazi yake sio siasa, ni kuja kuangalia mambo ya usalama na kuchunga watu wetu. Hatustahili kuingia hapo, sisi ndio tunastahili kuwa wa kwanza kumpongeza mama. Ndio sababu mimi nimekuja hapa kusema wacha mama akae kwa hiyo ofisi na yeye akae aongoze, tuone wamama wanatupeleka namna gani. Sasa ofisi imeingiwa na mama, si tumwombee sisi wote mama atuongoze. Na mnajua hii tauni kuna mambo mengi. Nimesikia wengine wakisema mambo ya bangi iko pombe. Kisa kama hiyo ya vile chairman wa committee aliongea. Hayo mambo yote huwa yatatulizwa na machiefs na manaibu wao. Wakati sisi wananchi pia tumeshirikiana pamoja tuwasaidie. Asebuiga bakwandira bande bamuganiria maya mugambi Sara asemermeya chaka Benerick Korea rero. Hii safari sisi ni rahisi na si mteremko. Kama wangefungua roho wakwambie barabara iko na tiba, iko na pumps nyingi, ukiamua utaingia. Madam Sara, usisahau kukumbuka siku ya leo. Pastor alisema ulimuita wakati ulikuwa una apply.
Wacha shetani asikuje uanze kujipiga kifua. Usituaibishe Sara kama si mimi. Hao watu wote wamekuja hapa, wakikuja kwa ofisi yako uwashughulikie mpaka watu wa Busongo waridhike. Sawa sawa. Chiefs and assistant chiefs, you work at your home areas. So if you don't serve your people well, wakati unastaafu unaona aibu kuishi kwa hiyo kijiji. So you have no choice but to do what? To serve your people with integrity. Kwa ripoti ya Ensoko TV kure kaunti ya Kisii, Chepethuel Machin. Chiskuru ime ye kaunti ya Nyamira aselitukulia kana litukulia goro nigo chiagendete kubarikia abana be grade ya 10 abo bagendete gukinya umubaro ase chiskuru ase skuru ya umwanchu burigeli oroboti oru nigo rwanyarite ko baru kwariganirwa no muyulikito Steve Nyarikembuda asa gukwananga kijiskuru chinseme cya Nyamira kigendete kwarigania abana be grade ya 10 tietojara ko batokoranga ngaki abana bagendete guswa ase chiskuru icho ase rituko ya kane chiskuru ao ni gochitaraikirania umubaro moikiranu wa grade 10 ase boigo chiskuru ao chiabere goikabono chikorikia umubaro moke bwa borokwa bagoso grade 10 ase skuru ya mura ya Kibirigo Boys URNC ya C1 yogotoka ase wodi ya Bunyamatuta ebunge ya West Mugirango ime ya Nyamira nigo gwetera umwarimu monene Clement Nyangacha arero bokongu bwabera roro ase grade 10 asaba ibori bataranyora boikiranu ebisabu heri ko bareta aborokiwa baba ase skuru korenga no mubaro betu ne serikali skuru bare 363 ne namba yetu natua kagere to mwako natua kanyara wana ni 550 ekero kurusa ni wako na mtotere pia wana kange 120 gatunya ro kasto akagete wana wonga tena mbia to kendereka teraba obe akorra na government ni toyaba ete motoka tano ya kurumande mpaka Friday mwambia abana bampache bache school batie mchanga tu aro munene kase admissions ya grade 10 mangana ye transfer nguru kwa Clement Nyangacha chief principal Kibirigo Boys High School biamono muraria ndatebe na litangani tegangira ni asa biamono asenye kira matokeo tu anyora yo mwako rio era ndaite by brief ya matokeo na kia bana bakorete to bata bana 377 igo mini ito yare 8.313 Gorende nokiginda nagani patebi ndoto ate program ke 8.8 aye ase skuru ya secondary ya Bosiango iyo gotoka wodi ya Bogichore bunge ya West Mugirango boigo igo ibwate mochando iyo asaboro kiwa babeire bataraikirana boikiranu asumubaro moke inse ya boro kiwemya ikabono baikira ase skuru iyo gento kerense ye kerengo kiria betu ne serikali ase abana ba grade 10 ndoga saini ko receive abana we kabono ege buna to kwana bono ega abana ba chirange 25 baracha bonsi batimba ga saini ko report we are expecting an increasing number kuikira mambi lakini ase grade 10 ndoche okoswa abana bakabeswa kolinze sana okorana uchumi neminete abantu abangu uchumi ya Kenya lakini abayibolitira bareta abana erinde banyara ko babagosoma ase skuru ya Nyakiure secondary yegotoka ase wodi ya Bunyamatuta nigo baigo babwate umuchando iyo bwo mubaro moke Njinga Somusa chief principal Nyakiure secondary school grade 10 the government gave us 297 students. And so far, our report is staggering. Wamekuja pole tangu Monday, but as by today, I can confidently say that we have around
150 students. Ase wodi yekerenye bunge ya North Mogrango ase skuru ya Care Mixed nigo igo ebicha ere UAU kero aboroki wa batarikirana abo ikirano ase grade 10 ase bono basabira abayibori kwangoya eri ko bareta aboroki wa bachake gosoma umuroberi oyo senior school. Asa admission ya grade 10 no twanyorido muchanda moke ase minjo abana bakaribuja ngora gogo na rotimanyiti na isababu niri lakini nabokorora nga isaro tanamut ase school yiga tua abana se system gobari 81 lakini about reported currently they are 20. We have 11 boys and 9 girls. But they report daily, although the number is very low. Like today, we only received 1. So that is the position as for today. Stephen Nyarikemonde, Nsoko TV, County ya Nyamira. Mwanchito murigeria tugosuka mutwe nigo yokabairo mwaziri w'ekisemi Ezekiel Machogombaki nero tangaina seganga yokoriye kerego kyobogabana se county ya Kisii oneye nkorengana no muteri monene bw'ekyombe gya Center for African Progress kose CAP Ontario yego yokwanete chinga kicho kubwatukoroboti oruo basatebire buna korengana no gusangiria birengelyo kurwasa abantu be county ya Kisii omo skema chogo ni gatanga inase ekerengo ya 39 satebire buna nagenda goshya osinagendete gusanga asekerengo boigo ya 32 kikyo mugabana bwe county ya Kisii Paul Simbarati achite buno mugabano kabere osibine namba ya kabere asegange yuyoko ryobrai wekero gekyo kyo mugabana se county ya Kisii Mwanchito murigeria turatigerega gatiaria abeteka gukwano nabigotore mnachukuri cyabete chigwakwa. So with us we discussed with the Chinese and we told bono tuabole tiaba gusiba ito egente kenene kabisa geko basumbankere kieke bakatoterege ente kenene kabisa ne economy mangana y'uchumi abantu emeronge bere naisa nesta seligana go 28% ebatebetege ente kenene kabisa geko basumbane ne mangana y'echibesa uchumi egento gya kabere batebetenga ekere infrastructure 19% egento buna chipara mangana buna yiga chidaraja egento gya kabere nekero kingo basumbwa kere so ase obotukiobo tuabole tia abantu chielefu 3 bali belikire wakachikura bali babwate bitambulisho na voters cards abona bato bakaliki tuabole tia mangana yayiga egere bono mbu yakanyoro obo amangana kurwa sabantu bali bakwenda wakachikura toko boli bantu bande bonsi n'abantu abachielefu 3 bakabaganwa si constituency chionsi ipikia kianda balafu toko babana pakase chi ward asa mangana y'abantu bali babuchiko wakera chikura ebato tebeti monto motanga ni gaiga aliko already nyolete chikura chinyinge kabisa koso support tuna banta bangi former CS Dr. Ezekiel Machogo onyolete 39% kose 39 30 na kianda asemia ne rotanganite anyolete chikura elfu yemo emia na 1170 respondents bata chikura jizo wakulero nere bagwakira yere 39% umondo kabere galenge simbarati oyonyolete 960 kose 32% meronge 3 na ibere asemia Dr. Ndari agacho yo gatatu abwate 9.2% alafu Nyaberi akanyola 120 kose 4% abantu 11.23% bato tebeti mbara amua ebyo mane binge birenseye ntobwate DCP ntobwate kanu ntobwate DAP ODM nero UDN nero ro UPA ngerororo nkiamaki abantu barabange etwate betwe kiama bagusi barabange ekekoro UPA ekikenyorete 27% meronge bere naisa na ibere asemia ekiama gya kabere ne kiama gya gashagwa gekoro ku DCP
ekikenyorete 24%, emerongo ebere na inye ase emia. Ekiama gia gatatu no DM 15%, ne ekiama gia kane UDA 13%. Ebibinde gochinse byanyorete chinke Jubilee kebwate 4% na Ford Kenya kebwate 6%. Alafu ne byoma binde bike Kenya Social Congress nini bikanyora 11%. Geria togotigara na baigo gusuka mutwe ni gaboroki wabo Burundi awechindege bensi ya Kenya bale ne kibakokera maiga yogo chakigwa ku morobirio bokonyora maigerio ogwateranirwe ensengima aseganga yogo kinyo bomanyi wabo enganego chia kubaikerania konyora amauko na baigo na barashikwenyorera emirimo imensi ya Kenya machito morgeria ne gitambo kirekyo nigo kerengete gochia koyegokya na baigo gokeya umubaro waborokiwa bagotigara chiseminjira neye nomo nenjira ya moyo kweneke muna abasaye kusibari bagochia kwenkonya no murobiro yo kunyara bale bakwenyorire bitoki byabo nabiga megerio asenchi ya bene. We discussed with the Chinese and we told them that let us make it whereby when the students come, the parents are able to pay. For 2 years program, I'm sure the Kenyan parents will be able to do that very, very much comfortably. But for 4 years or 5 years, you find sometimes the parents may struggle. A parent will take a students in the overseas, hoping that maybe things will work out, only to realize for one reason or another, things are not working out as expected. And then you find that because of the lack of fee payment, the kid can't continue with the program. And when the kid can't continue the program, the kid will need to survive. Now, in this case, we give the young people an opportunity whereby that element of loneliness in a foreign country is cancelled out because they have their fellow brothers, sisters that they are joining with them. So when they reach Chenyang Aerospace University, they have brothers and sisters, friends that they were in the same class in Kenya Nautical College, because when we airlift them, we are taking about 15 people, 20 people, 10 people at the same time. So when they get to China, they have at least or that kind of a number that they've been with in class in Kenya. So that element of loneliness is out. The expenses, the quality of education, and the opportunities of finding a good job can be very well satisfied. So I quite believe that this collaboration will be very successful, and the students, and this collaboration will be very attractive to students here in Kenya. Kenya is a growing tourist destination, and a lot of the students from the past, they want to pursue the aviation sector. One of the sector, what I definitely think and what China is promoting heavily, especially in UAE, is low altitude economy. That is the drone technology. What I truly believe that Kenya would heavily benefit if we learn from NUA regarding the drone technology. Mwancho muligiriri togosaba na se county ya Machakos ya seli tukuligoro muraibuze Dr. William Ruto anyarata ko bagagwikira na senseme yona konyara ko bakora umurubiri bukorwa kibesa gucia asabasai likonyara ko bakonyore njire we chakilia nonya no bonchoriri bwabo muraibuze nigatebeti abasai banyara ko bakwegena kira umurubiri ya serikali ya bekire yakogera niko bayibegete busyo bugokonya abasai. I really appreciate. And I want to persuade you, please, good people, believe in yourselves. Mtu asikuambie huwezi. Mtu asikuambie ni kidogo. Mtu asikuambie hawezekani. Tell them it is possible and I am going to succeed. Mujiamini, believe in yourselves, you're going to succeed. Na tutawaombea Mungu awasaidie so that each and every one of you succeeds. Shilingi 50,000 utapata. Tutakusupport. Tutakuhakikisha kwamba tunafuatilia. Ukishafanya biashara yako unaweza kusonga. Tuko na pesa ingine unaweza kukopa. Hii ni pesa sio ya mkopo. This 50,000 is money the people of Kenya, the government of Kenya has given to you as a grant. Sio pesa utalipia. Lakini ukitoka hapo sasa unaweza kwenda kwa Hustler Fund. Unaweza kukopa 20,000, 50,000, 100,000
mpaka 1,150 kuongezea biashara yako. And I want to give you my assurance ya kwamba politics aside, we must move this country forward. And we need to work together. And I am determined. No part of Kenya, no community in Kenya, no region in Kenya is going to be left behind. We're going to move together. And that is why the design of any program that we have has a national character. Because for a long time, siasa ni ya kubaguana, siasa ni ya chuki, siasa ni ya ukabila. Those kind of things are the ones that are making Kenya not make as much progress as we should. And we must deal with those things so that we can move Kenya forward. Vijana tumeelewana jameni? Mnasema tuendelee? Muko tayari? Mwanchito murigeria boigo tugotigana no roboti rwo muraiwense chinga kikiama kia ODM kigenderete kwibanga busio bwo bochorio bonene bwo mwaka w'echirwe 2025 na ibere mwaziri w'echinguru rero Opiyo Wandayi niganera ganirie gochamo w'ikiama kyo ODM na bige kiama kia UDA banyari bagutura chinkwana na kuigwana. Mimi naunga mkono uamuzi wa ODM kuanzisha mazungumzo baina ya ODM na chama cha UDA. Na vile vile namshukuru Mheshimiwa Rais Ruto na timu yake ya UDA kwa kukubali kuandaa mazungumzo baina ya ODM na UDA. Mimi ningependelea haya mazungumzo yafanyike haraka iwezekanavyo. Na tufikie uamuzi au pre-election coalition agreement ili wakati wa kura ujao, wakati wa kura itakapofika, wanachama wa ODM na wanachama wa UDA waende kwa uchaguzi wakiwa kitu kimoja. Sina maana hiyo. Hakuna njia yoyote mtu yeyote atapata nafasi ikiwa ODM itaungana na UDA chini ya Mheshimiwa Rais William Ruto katika huo uchaguzi. Nataka kuwaomba nyinyi wananchi wa Karachuonyo ya kwamba mkubali ya kwamba mazungumzo yaendelee, na wakati watafikiana agreement, sisi sote tutoke nje tumpigie Mheshimiwa Rais William Ruto kura sisi sote. Kura zetu kwa miaka mingi sana zimekuwa zikiingia kwa kikapu kimoja, si ndio? Tusiruhusu mtu yote aje hapa atugawe, si ndio? Mtu asije hapa aanze kugawanya wananchi wa eneo hili. Tusanye kura zetu zote tuweke kapu kimoja na Mheshimiwa Rais William Ruto. Nigwete chikura chisoge kabwe kemo. Onde bwensi tabasugo babaga. Kuigwana gwaito mugwanchirane. Abu uno muwaziri Opiyo Wandayi. Nigagatebya abantu bensemo ya Luo Nyanza. Baba soe aselibo elimo na kwanchira no kuigwana gwa ODM na UDA aswate abana basoira ase serikali chikure cyabo cyekabeire asige kabwe kemo. Ndake Innocent kyato kwanire kiama kia ODM ini ngana tu yani na igweta so mtandao mtandao yitana utinga ni bwata mangi ibimonyo ni bwata imonyi binge ni gwitumura yoyo moka gotebanga hantu barire deposit ya ODM taliye deposit go kwane deposit muraibwe sena tete ngabasa ngoli bakarefe abasa baguru kwaba muramura bakori fair kebati muraibwe zaga tebe fair ni lire tobekera ngo muraibwe zaga tebe ngia fair lire kwamba kananga muratu aberero ntuana kuri fair ya baswati igo mwachakire nande kero metate birigo boni ebinde bitoko kwana kwanyarega moganda mwate yo muraibwe muraibwe zona kare tabanga FA talia ba subati boka bakari kuri baka kangoli bare fair Machito murigiria ina makongu boli bantu ende bagatebanga nintu togo profile bona bwabo babwatiru nandi batabwati. Okay, agotorara ngaki FA kalire nabagaka bakayibegete mubere bamuratuye kuri FA
gokware nge serious kumbe koranga konya muganyerete morora abantu bagukwane ngenteki. Lakini mimi naona hawa watu wanaonea hao warembo. Wanasema warembo peke yao ndio watu wa kuuliza fare. Hata hao wanaume ati sio ati wako mzuri vile. Sasa mtu amekuona hapo, Irene hapo sasa atakutumia simu babe. Ati kwa ule ati wakudumu. Ati master. Bazenga. Na kumbe ni chapa anatafuta. So kila mtu ajipange, si ndio? Ngiye bagakote yumura wese na Diana Ndemo. Ngiye bagakote yumura wese. Manjito murigiria ndaitenche ndete kebatiga nabigwa muntu korkwanga director Zack. Nere tukorukanga Gen Z. Torrega tiaba ngogo tebekene. Kebatina bara tebekene lakini oyo tebekene. Albert nabasaja bakariguria Albert ukienda from Nyambu PAG. Wacha warembo wakule kama wamepewa ya bure. Bamura jitakunwe. Tagete togende ne clip ibere somotimo kaya men tangani igere iyo mwaka 7 ngakiachi etaga chigwake kura. Kugandira bugurigere. Okombe ororegera tugwaka seita na buganda ngakibagwake kura yabo. Ya kabire. Mo bunge naro kurukunga na B na Bwire. Kurwa sensemo ya Busongo ya Kenya, Western Kenya. Bono chire busiwike gambero omosorero mokonyi bumugaba na bwe county ya Kakamega. Ayubu Savula. Gako motebiga. Savula. Kwabere go nsalirie lietanga nimbwete uburwiri bw'Inyamurero. Ntagete nko ire busiwike gambero lakini tutaraika tutete tuligikinya gitari ya no nibere kiriyo tagete. Togende mpimwe gagosaba damages gose atagetakanwe no mokonyi bumugaba no yu cishiringi milioni 100 maso musalire bale nyoroboni gagende tugosaliria abanteri mutakipata wancho muligeri tigatora igwa na nde tuyunga nkia kare gote abumo bungo yu. Let's not use politics to character assassinate. If you want to come on a political contest, come with an agenda. Come with your manifesto. Come with your mission. Tell us what is your vision. And let's contest on issues. Now, if anyone thinks that he will pull Nabina Bwera down by associating me with all sorts of issues, all I'm trying to say is that the law is the best arbiter for any contest that requires constitutional interpretation. And on this, I am prepared to go to the wire to stop Savula, his henchmen, including his boss.
Ege Nensoko TV Oboroso Bumugusi Obutindiro bosombasi amate Ninki kere tokore Asama rieta ngoro kumnyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonzo na Nairobi ga ugoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna amariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwana funzi orenge kwende university ongere gotumia maruna amariogo yogotindi amosariri wana yaikireke wango guikaru aligo. Panya oroyo onde orenge kwende kanisa utigire onge yakonywa amariogo yogotindi na amaru abasari. Erio twabaretaga Betami twabarwali elinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima obi. Asamange twakirisimya namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichi buriyo gukora kingatale icyobutindo ebagotebango yogose komwelio nero gose kabya maiga yokonyora mangana mange korwa segete senikia usigete Nsoko TV boni go yakirenga kingo koleta nganya sai nigonda koletro murobili kurkunga amegelio yebebelia murobili nigonda olete amuna basomba banya sai abu astra ko batukwegera lingana sobwagale nantalia yoka nonyora matera noena masabo noboroli ntunyale koba tokurwa ayankira lituko liye sabato liye abande bagotabanga Jumamos abande batabanga Saturday chinsa 12 chamambia ugweka chinsa ibere tomocha gekora nchumulisyo ngaga nabasomba banyesaye ntokoletere umurubiri bweleso seseni Chigosori inegatibo bundi obwo bwanchire na gotono mono ensengima nabono nigona yira mbarato asena bakoba kingo kwegekera emegano y'abanyangongo au kure bituna abyagusi abwo obachire nkuma ase Chigosori au egati yabo chinchire chaba munyoko amone bisero obyenkoyo ego ikachingongo au chinse imeyo muruberio obwenda basi y'abanyangongo emegane yonse nigora enyore aiga imegeteseni kyao kyabene Nsoko TV oboroso obwo mbogusi na inche Daniel Omwaga mnabotambe nigo bagontona Erieta Suarez. Omukubyo neritwo abagenwa abange kurwa chikansa au bakumirana na komotogia omonene wetera amatera amansu ibibungo naboigo amarandia imegataseni Nsoko TV tochikumirana keraritwo rya Jumapili jakira chinsa 12 chamambia weka chinsa inye zinyare komotogia munguru naboigo komoterera nanche Diana Ndemo imegataseni Nsoko TV. Mungu amefanya ni Mungu amefanya sio mimi ni Mungu ametenda ni Mungu ametenda sio mimi ni Mungu amefanya ni Mungu amefanya hivi nilivyo mimi Mungu amefanya sio mimi. Ege Nsoko TV Oboroso Bumugusi. Je, unakusudia kuandaa sherehe itakayosalia katika mioyo ya watu kama kumbukumbu daima? J&Java tupo kwa ajili yako. Tunabadili kila tukio la furaha, fahari na ubora usiopimika. Tunatoa huduma mbalimbali kama vile viti vya kila aina, mimbari au meza za kuvutia, hema za kisasa, mapambo ya kuvutia, taa za kila aina, upishi wa vyakula vitamu, vioo vya kisasa, zulia za kila aina, mfumo wa matangazo kwa umma yani PS system, miongoni mwa huduma nyingi kwa bei rafiki. Kwa mengi zaidi, tutembelee katika ofisi zetu zilizopo katika jiji kuu la Nairobi kwenye eneo la maonyesho yani showground. Na ukiwa mjini Kisii ni katika eneo la Mwembe kwenye jengo la J&J
Java lililo karibu na jumba la Ishena White House, au unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0792071110 au tuandikie barua pepe kupitia anwani sales@jnjava.co.ke. J&Java, kila tukio lina hadithi, tuandike pamoja. Eye Nensoko TV, Uboroso Bumugusi. Chedire chitaika 14 mahiga yensemo yabano mambio mwancho mulili tukoneria ijuma jitariki ichibuna nagatebi ni 15 nemo utinyo no mutangani mwaka bw'ikiri 2025 nemo nande ase mambia bono nigotogoso asensemo ichi gazeti yasoka kwane ombwate gazeti ya The Standard inchengo chande nako yoro kinereye Diana nabwate gazeti ya entamanyetili yetanche Manjito murigeria na inchengo chande akoroke Chogo chana koroki gazeti yane The Daily Nation na utetinga Innocent na mwete gazeti ya The Standard na nchenga tewako kwa netigana twara The Daily Nation na yutuchiko sanga nae gaiga Wanchumuli ntate turarigereria sechi gazeti chionsi ipi tororenga ingikelikere se emambia anamono turachakira gazeti ya The Standard ngiye kogera gazeti ya The Daily Nation wakati abankiye kogera murayibwense ya America anyaltukobaga kuyabirense ya Kenya murai bwese America Donald Trump gekwara ayabirtese ya Kenya numuganure ase gazeti ya The Daily Nation boigo mwancho murigeria ase gazeti ya The Standard ngokwa na bare kyombe kya NYS bakare gotebanga na ndu bukurumi bwa gatatu gose entunde ya gatatu nigo bwabekirwe asobosyo mwancho murigeria ngate yumugano yo ase gazeti ya The Star gokwa na bare nga omurai Gwense Ruto Oburu nigo bono bale ase ensemelio kumusuguma isiko umuri kyamone bw'ikyama kya ODM Sifuna aswakale gotebanga nigo bono igabagendete korosyo kubwata nigo kuya na bali batali kwa bakoigwana bakwenyora asa kongu ase gazeti ya Taifa Leo ngokwa na burenga Mudavadi na wetangula nigo bono banyale kwa bakwenyora aswagendete kuya gyumutu mwanchumuri na bosoma ase gazeti ya Taifa Leo ororenga ngiye kogera Mudavadi na wetangula bakareko bakweyagia umutu na beranyorenga asi bagotebanga chisemo kiri bakorwa. There is a new sheriff in town. Na beratoke natembe ogendete ko bamuchando gose na maunchulili aratoka tagereko kare kare serikali iga se gazeti ya The Standard na bwo somero nyarko bakora gazeti ya Taifa Leo onyarko bakomanyanga ngikiri bagokwane gazeti ya The People Daily ngokwanere kurwa ase okorobekana na konyara kwa bakonyora chinguru gosoborai nigo batebanga liogiria ekiaregia Generation Z nigo bono mwanchumurigiri voting might end the 2027 equation bale bateba abana ba Gen Z bali bale kwa bakorobekana ngakibarachi kwa bakonyara kwa bakoreta omaunchoreria asobochori bo mwaka bw'ikiri 2025 na ibire igo nabo konyara kwa bagwesomera umanye iguru yo kurwa asaba sabu bali kwa bakorobekana nenjira bagendete kuyarigani kwagacha oburayi bwense ase gazeti ya Mwananchi kurwa sense ya Tanzania ngote yabale Samia atoa ahadi za kuliponya taifa bagale yote yabanga nigo bano murayi bwense yu ya Tanzania Samia Suluhu nigo bano iga nera nyarako baga kurwa chira cyo chikoranga na nyarako baga kubweni ense yu kubwatekana na kili mwancho muligiriri bagatebanga ense yukurwe korobo chori nigo yatigarite ne chinko machinti ndi abantu mbasire tyubugima na bono nigo umurayi bwense yu anyare ko bagatebanga niga guchikoba gakurwa ense yu nande nabo kunyara ko bagakora se gazeti ye ya Mwananchi mbatetenga athari za uzimaji interneti kwenye chaguzi Afrika bakale bateba ingi kilingo jara kabagaya korekana ekera internet ya sibiru ya limiwe ase chinse sorogongo rwa Afrika mwancho muriri nabo wesomera gabu timaitenga Tanzania buranyore nero neligite paragraph yabo se gazeti ya Mwananchi yakara naro sobo internet ya bete kolimiwa ase gazeti ya Business Daily niko barata ba town setup for uplift in Western Kenya
SGR plan bagarate bangi mechie ne chikobage gukina ase chinsemo chirichi abosongo ya Kenya ekere gitange gia standard gauge railway kirabege kogenda sense meli etuka ko niboniga chikabichi na boigo boda gwate winge ne tuka yechimboli bone chikobage gukina kerengo ekogera onye standard gauge railway gekogenda oro bagotebe mechini yo chikoba kegukina ase gazeti ya The Nairobian nigekarata act of God nelibuli bakubuli ekenego korwa kyo monene asbagarata banga kurwa ase wheelchair yaye goikira boniga asakare ko bagagotara ne nyimbo ingwito kwanera no mungwano yomo okuruku makarina egaro mwana siasa na ande namanyikanite sana nabwa tumunguso nkorore kanale ase mitandao igo nabukonyara kaba gukosomera umwanchu muligereri elionyara kaba gokora tokogenda se gazeti ya The Daily Monitor kurwa sense ya Buganda na ndendo chumu director Dante Bigo yanyurwa ekaregotenga biometric mess chingaki chinkongu chiri banyatuka bakomera na chiro chekera abaganda bachete ko bagakora bochuliri tukuligoro igati yabo bagatebanga nigo babwa tumuchando bwe bicara byabo guse bintu biri byari ko bakonya banyore bimanyiriri byo konyara ko bagwa kachikura byanyara ko bigo ikirana kiri bakanyoro mu chandego nabugwe somere gazeti ya The Daily Monitor kurwa sense ya Buganda na komanyanki keli keroro tagete ko ira se gazeti ya The Standard yembwata soko bokontagete ko tebyo mugano legaiga niyo bagatebanga bono nanda makumya niga nyare ko gagosoki usiko nekiombe gyo kurigereria embwa na kurwania bokurumi inse ya Kenya bagateba nigo bono moncho murigereria ekiombe kia National Youth Service na andekia mbire kororekana gutigara buna nere ngombe kare ko bage gutumekwa ekera abantu bari bagatebanga ni bakwiruka abanyatenda bakarekonya bakogenda na gusaba chibese kurwa ase serikali ngabairire bintu gete uyo bekira maiso gaigano mungwano yo maseli yetu kurunga Ben Gedhi oyu obule naba bwatani baye asibagonyara ko bagotebekananga nigo banyare ko babago sabe serikali ya Kenya ebaji bilioni isano na emenu gutaibere asikiri bateba nigo baye nanete obokoreri gochia ase ekamini ekyombe kikya NYS na ande batebanga kubwatekana no bunengi bwakorekana nigo yatoka bintu biri bateba baye nanete gochia se kyombe kya NYS mbiale ngore gatiye bintu biri bakubwata nigo na birabyo no bateba koena ne bikoro to biri bigotumeka se kyombe kibikurunga Djibouti na boigo amabuta yechinyeni ayu atatoge toro mwanchu murigereri na ande bateba atanya ariteko bagakoena no na boigo babete bagukwanirunga mbaye nanete barwete invoice yokoro kinga barwete amananasi na boigo bakanyara koba bakoena na enyama yemekeba igento kianyari koba gekororekananga nigo kialinga makaratasi kurende nkiare ngoro na ande ekimwanchu murigereri batebanga bono director of public prosecution DPP niganyare koba gotebanga nigo oboeno bwanyare koba korekana bokororekana bure butabwati bunyamasi umugano yore page ya kane ye gazeti ya The Standard ngonyara kabande ngo yobwatia elinginyara kabango gotebinga ngaki umurururi bwo gotebanga ndagera ya ena netugochia aseli shirike lya NYS ekororekana nga nembeo tu ya magata yari gwete chombolia mbeo ya magata nirili nirili Chengo tevi Manjito murigeria togo cha gazeti ya The Daily Nation epeje ntangani mugano munene nigo gotebanga ninki ense ya Kenya gose ninki yekogera omoraibense ya America Donald Trump obakago spare ense ya Kenya ekera korenta agonchoreria akorenta monchoreria osekera ya chenchiriri chiko negatie chinse chirio konyoranga obeire kago chitirenia bintu mbinyara bigoswa konyoranga Donald Trump ense ya Kenya ero ya penyere ya soire hebagoteba se immigration bono ense ya Kenya nigere gati ya chinse chiria chikonyara chigwikera na mense ya Kenya osegati abantu bali baranyare bakogenda bagotumye visa kwika asenseria ya America sibagotebe gati ebintu biria bikogera ense ya Kenya yanyara kegoswa asenseria ya America bagoteba nga immigration nabaiko obonchoreria negati yokoigwana no kubwatirana egati ense ya Kenya n'enseri ya America mwanchito murigiria mugano ya page ya kane page ya gatano nigo gukwanira igoro yegati y'ebintu biria nabeko chense kiria cyabete chigo teneni waso ense ya America ekinde kikaba chigo kanwa asense ya Kenya ere agati chense kiria cha East Africa egati yabo Uganda, Somalia, South Sudan, Rwanda
na baigo DRC Congo egati chinsecho gichikonyara bono chikoenda imensi America chitari gwakanera asiba batebanga agwetero gwakaneroko Innocent yekerogo swase nyombende yonsi ngurule deposit akiri bono nensi America ngwakanore deposit kerogo sororo tigate ni deposit ekiagera gotebanga chibesiri gogwakana onye gogochikobwatia machikubya utari kobuna kende yonsi chikorende yonsi kwaba kogochiranirwa kolinde si ya Kenya nigo bagokwanera igoro yebintu biri abako babakobwatirana egati yabo kere oboncholeria na boigo mwanchito morgeria se gazeti ya The Daily Nation yanye chake bene ngotebienga ninki gekogerensi ya Kenya ekubwatirana nenseria ya America bakwanire igoro yoboncholeria bunari tukore igoro nagotebetinga bonesi ya Kenya nensi ya America nchikobwatirana asokwene kyabuna chikament gose bintu biri bigosono mensi ya Kenya baswabira senseria ya America nensi ya America ebintu byarwaro bya mensi ya Kenya omugano nakweteri tukori ya igoro nabono chitariki isano na isatu ensi ya America njaba kegwanchirensi ya Kenya abantu banyare bakogenda sense yo gochakira omutinyo chitariki 20 no mo chitariki 21 bari babwate chifisa banyare bago ichuri mito byabo mbati banyare bakogenda sense ya America batari wakanera ase otogotegwa nga 75 countries njibe chikogenda na 26 njabete bad chitari gochikunya chigo soro mwanchito morgeria yana gotebiga chinse chiria chiabete chigo kanwa nanda gotebanga tataitia abantu bagochia komwa omuchando bwechibese mwanchito morgeria gonga Trump tataiti muchando ndibwensi bwechibese nyogo kogenda ragotebanga chinse chiria chibwate chibese nande chietenenete na chiranya chikogenda sense ya America igonga ese ya Kenya koranga twachakire gwetenenera asegatie chinse chiria chiakane tu mwanchito morgeria ningotebiye egati yabo tingote marie tando onsi egati ya chigo soro nchake na chirocho tuwata Algeria, Cameroon, Cape Verde, Cote d'Ivoire, Egypt, Eritrea, Ethiopia na ndengotebiye egati ya chitarigo chikonyara chigo ikana ose chitancheire kwenda asenseria ya America tuwate Afghanistan, Burma, Burkina Faso, Chad negatie chindo mwanchito morgira otebanga abantu ababange nigo baguchia baturubanya moremba senseria ya America naboigo kuruschibese kurwasaba menyi bari ba America mwanchito morgira koka ganesi abande tochigo kama sana kolende eneke naye gweto mori kigara bona machikoroche awoncholeire kolende mwanchito morgira agaige bagokwanire gore chibese chire 206.6 billion chigo soimensi ya Kenya chinyale chigo konya asense meri ya Mariogo asomura ibensi ya America Donald Trump atebirira chikuwatira no mura ibensi ya Kenya kwene kyabuna amariogo ngo swali mensi ya Kenya Marioga typhoid TB nabigo enyamoleo satebire buna borire bonde bonse bego brabo sensi ya Kenya nabe gakomanya nabego kubwatuka obokonyo mwanjito murigeria nabo gwesomera sobogaro mugano yora gazeti ya The Daily Nation page ya 4 ne page ya 5 wero gatie chinse chiria chanchire chiri cyabete chigotenenigwa naboigo egatie chinse chiria chasekere tusko chitanyare chigwikirana imense ya America Mwachuburigere mugano munene ole gazeti ya The Standard no nagote biye kiumbe kya NYS buna kyabikirwa maiso witiraso mungwano nagote ngokuru ku Ben Gethi oyo konyara kabaga batebekana gwitira chi company chia yani gabere gakogenda ku Ruchin Voice chichi anyara ko bachikorekana ni gatagete ko unereria serikali asobateba nae nanete ebintu gochia ase ekiumbekyo kurinde ebyo bitanya tukaba bikwananwa kubwatekana na ali anyara ko bagagwasiuri wo mwancho murigiriri ngo bateba nigo murubiri urenge bwo konyara ko bakoira chi bilioni 5 na menu gutaibere kurwa asense meyo korengana na makaratasi anyara ko bagagwikirwa bosi bwekegambero ni yekoro ke company kurunga Neutral Mart Trading nigo yanyara ko bagekurwe bikoroto chiribu emia ya memerongebere na isano isato chimibere bibi aliko babichi ko babigotumeka nandi bi aliko babikoni wase chishiringi chiribu ibere chimisano isato merongetano ibere na isano na ibere chichi aliko chikoba chionse kara chabikirwa sobu amakoreta goitani chimilioni chimisato merongetano na mona isano isato ngutakianda chichi aliko chikoba chiwakanwa kera engakie ibagate babaye na nete bikorote byo egatiyo mwaka bw'chiribu ibere 14 goika chiribu ibere na 15
gatano kurinde kubwatekana no bunyabi bwa nyarikoba gokorekana nigo ya nyarikoba gokorekana binte bimbia nyarte koba bikoenanwo boigo mwanchu murigereri nigo bagotebanga nigo banyarte koba bakoenana amarangeti gochia ase kyombeki kia NYS asibakare gotebanga gwetera esa company yaye kurunga Jimchar Enterprises nero nigo ya nyarte koba gekubwata nigo no monya biasara yo mugurunga Charles Karanja oyo goteba ni gaganetia aegwe gwetani chimilioni chimisana 32 nugutaisana 2 asa marangeti anyarte kobaga kwa nagochia ase ekyombe KNYS waige company ndebe kirasa maiso igane kurunga Lins General Supplies ibagoteba nero ekubwata ni muswati oyo mugurunga Elizabeth Wangeshi Ngugi nere onyarte kobaga teba ni gaenanete ebintu gochia ase company yubya marangeti ebigwetania chiribu chimi ibere chimilioni chiribu chimibere na 12 nugutaisana isata sanya atikobaga kwa na marangeti chiribu sato mwancho murigereri naboko nyara kobaga gwesomero nyore kobaga korra amabutos na karure gaiga na nigo bagotebanga obukurumyo bogendete gokorekana se kyombe KNYS tipo kaligo tenena nonyenekera obonde bwa siorigwe mwancho murigereri nyorenga engakeyemo kera oyo kabeire umutenene ligosomurike monene ase enkakiri ali kurukwe wizara yo kurigereria Manganechi county olikurunga Peter Mangiti naboigo omurike monene gose mutenelio manase wizara ngaki yo kurunga Lilian Omolombanya twabago tenenigwa kubwatanigwa ne chimilioni chiminye 59 na isana isa 468 million ichanya tukoba chikubwatanigwa ne kyombe kyo kya NYS igomwancho murigeli no mugano wesomera ororenga ki kyombe kya NYS kekale ko bagego tumekwa na abanyabiasara ao na namono kebale gotebanga na bali barasobora ya sensemeyo eliba kubwatera na gotebanga bayana ni bintu getego chiase ekyombe kyo kurendekera byabwati gumbi gotoka page ya gatano ya gazeti ya The Standard go kwanerere igoro yechikura chia Buganda asbagateba nigo chenya tukoba chikonyoro gwa kokodene kera abaganda banke banyatuko bakonyora umuchando bugotaka chikura kilibagateba nganigo chia bwato umuchando bwe emitambe libari gotumeka ya BVR kits nigo bagateba kubwatekana neli shirika lyo mangana mayali ya BBC nigo lyanyatuko bali gotara ase chinseme china konyara kwa bakonyoranga nigo ichinsemo chinyinge chia bwato umuchando gukonyara ko baba kwa chikura asibagateba chikimskiti echo cyale ko bachigwa kichikura nigo chia bwato umuchando gebiba ebicara byabo bari kogenda ali bichikorigerigu ibawe ikoro byanga ko korigereriwa murwanereria bwe kirogo cy'uburayi bwense yo gwetera ase ekyama kya National Unity Platform oyo korukunga Robert Changulanyi na ndo manyakante na Bobby Wine itukoli goro ni ganya tukoba kagwa ke kura yae kolenda kanyara kabaga wesoki na gotebanga nigo bintu biribyo gwakira chikura byasale tiguma maisomarore bindi bagateba so gwancha elio banyara kaba koranga chikure chinchi kunyara kaba chiko korekana bagatebanga kubwatekana na bayiri banyara tukoba kora chinyumba au chubora lichya korete baganda bange nigo basinye tugwaka chikure into kerere tabande koirana gochianka batanyatwa bakogendera wakachikura na buwe somera CPG ya gatano manyense ya Buganda ngaki egendrete ne chikura chiayo mwancho murigereri eliyo nyarakaba gokomanya nindoche CPG ya kabere kyombe kya Law Society of Kenya kya nyarakaba geko momochia Attorney General na wizara yobochanu asibanyaraka gatebo kubwata ni gukwabo gati ya serikali ya Kenya neli yense ya America alese ya nyaraka bageko igwetani bilioni shilingi chimibere na kyanda nigekorekana yabuna lichiko lyoko koena na data gose koena na bintu biriya gose abari ci abantu bene gochi asenseyo egente kibanyaraka bagatebanga negente kebeke egento kitabwenereti gwetera asomo wakili Kevin Mwanza uyo nyaraka bagakwanda bosiwike gambero nigatebirenga ense ya Kenya nigo yabuniro bwene bwa Kenya asoko nyaraka bagekorwa oroboti rwa Kenya rwa bene gochi ase bali batabweneti ko bakomanya nabo wesomera ororenga ki okubunwa kwo kubwatani gwo gukorwa oroboti rwa Kenya gochia asense ya America batanga bakari ko bago share data nindoche gaiga ACPG ya kabere manye gokorero Diana kotaya barenga Mackenzie ni gatebeti ababwatani baye yeso takoirana esenyencho batabwati obochenu barengani clean
munyanyimbo oyomo niganyarikoba kagoikabusiwe kigambiro na kunyarikoba gakurwo bwene bwaye asanyarikoba gateba nga umurandia bwobotutu kan Paul Mackenzie nigatebetia ababwatani baye chinsemo chia Kilifi sensemo yoro sana ruasha kaola buna nigo bare abatali abachenu ekikyeirere Yesu atarachicha na nikikirete abande bakanyarikoba bakore ibiri bakorete kubwarurengana no mu Chief Inspector Peter Kamau nigatebeti umune chibina Diana Mochache una amangana iyo nyatukaba gateba nigateba Mackenzie mwaka bw'ikiri 2022 nigariko bagagatebya ababwatani baye Yesu garengange gochiche gwitana gocha kubaboria kurinde abange ni batarenga abachenu igendo kirerete abande bakanyara kwaba bakogenda umungato bw'indagera na abande bakanyara kwaba bakorigerera gukora ibintu bitabwenerete elikunyara kwaba bagwechena bakikumirana no mone no bantu bataite bomere no mungu kore imagine yote bige batiyo yebadi abo komatei baraga tebiga turi machanu wowe ndo mongato ogwengata nabo kwengata ngoma komerana no mone chitna itu kwa na mange kira mangana ye oyo gutaboza abage fridge aye bagezi rero ajore tabata bororo agenda wada Mwanjito murigiria tokwera se gazeti ya The Daily Nation nigo gukwanira page ya kabiri gukwanira igoro yo mugavana bwe county ya Kiambu Kimani wa Matangi chibesi yabetika gukwanira igoro ye ayamate yae nabego chia county yae chabete frozen agoteba ekyombikiria kya EACC nigo kegoteba nga ekero Kimani wa Matangi alenge asobo ekero kiria kyobo senator county ya Kiambu chibese nchirabete kagutumia senchirerembe agoteba nga nigarengo mukurumi nabego chi milioni chichire chimi isano na isato na ikomi na isato 813 million nigabete kago chirusia se chitenda cyari kubwatukwa nabono negatie yabiria byagerete ebintu biria byabete bigosarigwa asinsemo chiria cyo cyo Nairobi bikaba bigosarigwa wetera asebukumi abete kagokora gusabwatira mitiku naborobwo ekerarenge asense media gusasarenge asekirwo kyobo senator sibone kyombekya EACC gyatebire mnange chikokoro bunengi nabego chibese cyo chikoiranirwa ase serikali mwachito murigeria ne chibese nagotebya chire 813 million bono chigo chikoirana ase serikali tumetinga gwetira sebinto byo byabete bigosarigwa boigonga tumetie kerengero kya gombia yarenga sogo saria bintu bya kwaroche bya salitiwe bya Kimani wa Matangi mbia yarenge na boigo asibase chibono chigo kya kwirana kwegure nganchi chikoirani kwa ase serikali mwajito murigeria ebintu bya salitiwe ne chibase ga kwirani kwa chira ase serikali kurwa sia account chae tokatumani gwanga egatie chi account chiria che yigo chiri isano echo chire registered na King Group Company, King Realtors, King Construction Company, Quick Fix Auto Garage na Lablas Oil na Energy Company Limited. Asoko manyigwanga ekerarenge gotenenera chipara no bosombi ni chinyoba negatie bintu biria abete kagokoro bukumia so mwaka 2017 wiko mwaka 2022 majito morigeni abo gosomera so bwagare hunyare kwe manyumo omugano yo Kimani wa Matangi mtu arasi mu cyo Nairobi nyomba ya njya ebintu bya mbya babigo sarigwa ngongara bo gosomera so bwagare asibego tutigata se gazeti ya The Daily Nation page ya kabere asego kwanere goro yo muswati yo mokoro kwa nyakio uyo beteka gusirio bugima bwaye asogo itwa no mwanchoye aso mu cyo Nairobi gaiga tokomanyigwanga wikira boniga omumuro yo nigabetega kubikwa byara oyo tokomanyigwanga nigo bono abo chiko base echera ose arasiekerwe emyaka emerongene wetira asoko moita omuswati oyo okorokwanga seti nyakio oyo lenge okorea oboncholeria nane tokomanyigwani ngalingo mwana buyeka bomo nominated MCA nominated MCA Lucy Njere akabaga kumoita kolende ekerasiti ubugima bwaye mumroye nigali metie simi akatuguta SIM card heritanyara kagotoka mwanchito morigeria bono nige kigambero gya Kiamburo Court kya mobekire byara na kwene kyabuna gucyare gwikirana ase kigambero anyare gakoiraneria amabolyo unanyatiga kumoito mesikoyo
weka gusiri buguma bwaye mwanchito murigeria nabo gwesomera sobwagare orore mno mwancho yoye mesengeri abete gakumoita weka gusiri buguma bwaye nchumurigeri nabo kurigeri umugano idayana kwanera igoro ya wa matangi buna ebintu byaye byaba bigosaligwa onyara ko bago kurigeri ngaki abanyanyimbo banyara ko bago tanga ebintu ebimbigenda bigosaligwa kurende ebintu ebyo nigo byanyara ko ba bikobekwa sakongu ekera chitinga chianyara ko bachigo tagora asabegete semo yayo bonchoreri obwo ikiraboni go mwanchumurigeri mugabano ibwe county ya Kiambu chia county chia nigo chia beta chigosiekwa asibagateba gwitani chi million chi misano isato chikabeire chigosiekeru ere abamate bae abana bae nabo igo nonya nabairi bae igento kiliotebekana ngobo tutu kanumbo karoro gutagite kumanya umugano igoro ya umugabano uyu boni go bigendete gwitira chinga kichinkongu umugabana wa matangi nabo konyara ko bagosoma ACPG ya gatano kabere biyamono omwencho murigeri goko genda ACPG ya gatano nali motoko ira nagaiga umugano norore ngese gazeti ya The Standard igoro Diana bare ko bagokwanera ngaki kiombe gya Kenya Airways Kenya ko bagekwenyora sakongu na e company yibono igegendete gwitira makongo asikiri bagoteba ngubo kurumini go bori igoro ebintu nigo bigendete gusaligwa nabono iga gwitira asaba gendye chindege nigo bande besokiri na kuroborori bwabo asibakare goteba nge company yuniga chiete semiro beliende iyanya tukabage koira chibese chinyinge oyo mongo tebare nga e company yu asobwa ngomono nigo yaminyogete na ikanyara kabage gosoa sobonchoreria na konyara kaba yekorigereri nga yanyara kabage gosoa ase ubu ebiasara byokogora chi emero gosegoso ese merobeli yari koire chibese chinyinge so yo moba kwiruka nga Fahari Aviation oyibagate baba begete chibese chinyingoro igati yabo no kora chindege chiri chikoro ku kamera chiji drone chiri chigweta sembe igoro na koranga ngikeligendete mwanchu muri bagate banga bakanyara kwa bakoligia nande bagori chindege chinde chikurugunga chi flying taxi yani chindege njiri chiachete bagate bachiri chinge chiri chikubolia aba customer babo aba abiria aba bendege na baruna aba abiria passengers okay abande balina tebaga bakagora taxi chikoiruka chindege merongene igedukirete emerobeli yekairero mochando mwancho murigereri abande batebanga nonye no gwakanu kware ngoro unigo kwabwate obututukanu KQ nigo bono mwancho murigereri abantu bero sali chibese ko company bagateba nigo yanyarte koba ye korali gunse nabo gosoma ororo mugano yo asenkira wikarano ACPG yo ya gatana limo ase gazeti ya The Standard boigo mwancho murigereria buna nagotebia bono nabo konyara kaba gokonyora kilinga kikikare tagete Diana togendo mutimoko musacho yomo ochire bosio bwike gambiro na kwa soire company ya Safaricom ase kilibagateba nigo ba onchore namba yae na kwa yo muntunde abatamu manyeti umusacho yuaselieta mwaniki namba ya nega transfer ochigwakera 0701 inamba ndego chimuina abo gochiko ikabosi abo kwa makonyora ukorangiri Diana ngakimbu yore kwa makonyore goteba Debodia Debodia ni nani wrong number ngoboli ngo no moyeso tokola ndeba wase aya kwa maganyoro kwa no mundo next kwa manyagora amwa kwa nyorange namba yago ya onchule tukare musacho yochire busibike gambira tokoira na ningo tebye naye yabanyege ga onchoire nabugune kwa bako kubeka makaratasi yange manjito murigeria na njito kwira ningo tebye ebune kiama kia ODM gechagete okobwatirana no muraigwense asobochori bo mwakogocha niko manyamange wetira ase wetira ase ali bagendete gukwana nabayigo wetira ase bikaro biro bagendete kwene kyabuna uchabale kobeka chinkwana cyabo buna kiganire magega ya televisheni ya nsoko gwikasero yao kwa nyori baga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tukuralia gukwenyulia ogukwa gose okubonchuria
bono na bokonyoli bagaria bene liyokuraria asegitesenieke asuri liyake busani tulikere guse twakeresimi gwitire namba yaito iyo bonchuria 0788666662 warusire gutara urugendo rutambe kwenyorera ibintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances sungusia electronics nintwe lichiburi yawo nkoni tore electronic appliances chonse buna ebirobu power extensions electronic water heaters chibasi chibeteri solar panels electronic gas cookers egati ijebinde ntubwata phone accessories na boigo ntulene chibundi chikorosi bintu tokonya ninchuwenyorera spare part chie chinguru sungusia electronics boigo nkoros tule chispika chie kerengo kiguru icho chigutumeka asichikanisa nemega au tuline sababu yokole talentambe gucha kuligie byombo bunebi tutarira somo choke birigo na boiga somo chunyamira gose twakirisi miase namba 0784884484 sungusia electronics obokoreri bwekerengo keguru angenaye kera kama tingatara gaiketa oni ya nyamira na rena shauri sangwe ngararo moijana Muligirani bwa Soko TV uyu no muroberio bwo kongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Yang'au turabe tukumira na kira litukulie iki guchakira chinsa 11 chamogoroba wikenseyemo ya butuko twakorire mirimo yawo yerituko kwabukire orosete uikaransitero ya ubuyanda chitasekeruko orambulete mirundo kunyagusibero ngori na hali ya screen ne chingero chikoletwa na mwanambuka Edwin Yang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo to amereria bakaliya omoto yakabwatwa obe bakaliya omoto yakabwatwa amatukemero ngena gaika kabwatwa ro to kuligereria lingana ligoteba ensoko ya masisinia na Pastor Nixon Matara. Cast tie pardons upon who? The Lord. Ekere toko mosemenya sai ekatone chinchera chobo nyasaye noko nyora kole abantu banyasaye okonene njena wenet kuno ikasa ngwa wenet akipi oyesa ataku kirali tukrejwa mos chinsa isano na mwichamo baso gweka chinsa isano na ibere ichamo baso baka oroje great controversy ye esegi yenene ere bakase chingoko ekabase chiombe ekabakase sese yasi burenya role kumetinga wa ime ya Soko TV uchi kusaba kubuli kusaba kuligwa saba ditwa chikoro muruire bara mbyangwa chokanie mwanchu muligereri enen Soko TV egeta sena mbeyemo aseliro balia gusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na kunyara kwabaga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki mwanchu muligereri en Soko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chia gusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyara kwa batoko genda asibali bali chinse mo chire isiko ya gusi sichinse mabuna ichana kuru mwanchu muligereri elitonyara kwa batoko wa umugusi ora sensemo ya nakuru libaga elianyara kwa koigwewa na nene mono ntonyara kwa batoko so asichinse mo Childoret no mugusi ora asichinse mo Childoret nyara kwa koigwewa mwanchu muligereri ntonyara kwa batoko genda asibali barasa masamba una chinse mo Chiamulo aliaso mugusi yale enuletie tonyara kwa batoko ireke gusi oro no mugusi nyara kwa koigwewa asenchera enkeranu chinse mo Chiamombasa ntonyara kwa batoko ikoro nelio mugusi nere anyara koba gakuigwa asenjira enkerano aiga omwanchu muligereria segeta seni ya Soko TV no gotuchi koba togokora eke
igikuru gitu tunyare ko batoge kora senchire bwenerete mwanchu murigiriri aiganto koreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwanchu murigiriri tunyare ko batogo korareria okorari kwanya gusira senchire bwenerete Ensoko TV oboroso bw'omugusi. Eye n'Ensoko TV oboroso bw'omugusi. Steka emirongene na isano isatu chietire maega yensemo bono mambia isachinde na libono gwa soira somurubili bw'Ensoko bwakire tote karibu sana nindo cheki kosi kia Moseti Innocent Kebande ale chinsemo chirichia eli Kenya bataba ime ya Nyamira County no ale ime murubili nande nindo che eli muache alivyo nera bataba soire ime murubili bali banyara ko bakonyoru gosoa nende banyara ko bagoso musacho yo maseli etabuna litu ando mutimo kokorugunga mwaniki nigate birenga bono enamba yaye nigo yanyarte ko bage ko na nuguchia sumontonde na liboli rirega iganga omonto nanyare ko baga ko egwe namba y'omonto ndebono igaliboli elio nigolire bosio bwekega mbere kenene sebono igeki na kiganyirire go chikora koro kananga kiko nyara ko bage ko egwa energy kinekyo nigo kebe kire no musacho inago tebya selieta Peter Mwaniki abasoerete aseki nekyo sibalia soerete nekyo mbegia Communication Authority of Kenya egegurunga CA nabo igo company yo koena na amangana ye internet nabo igo akamanya go soera ne company ende gurunga Dead Silver International Limited kobwate kana neki nakia yabe kire bosio bwekegambero Mwaniki niga kare gotebanga nigo bone namba ya nyarte ko bage kwa nuguchia sumuntu ndatamanyiri musacho yo niga menyete ense ya America asikiria goteba iraini ya yagorete ya Safaricom nigo ya nyarte ko bage kwa nuguchia sumuntu nde na niga goteba company eyu nigo nambe yu nigo ayebwate gose nambe yu nigo bwate niri no muswati mwabo ogurgu Juliet na boigo uyondo kuruku Wanjiru Maina nigagara teba ikine kyo gatagetanya ko bagakoranga kina chikurwego na nige kine kyo gya chageto mwaka bwikiri bubere 24 igona bo gwesomera na kumanyanga ningikeli kekoba kego kwanirwa mwanju murigeli korwa sense moya na kuna tutigate sebi gambero musacho yomo oyugo soeretwe aselimo cha lyogotoka na emalyogo yogotindia kuruku heroin ayu ariko bagakorigirigwa asekere bw'ikibasi cya Kenya na gutoka gari milioni ya menu gutakianda nigo bona nyare ko bagakoiguru kurwa sekegambero ase bond yegishiringi elibwe emye yamo kubwatekana no muna chebi na bwe kegambero ase semo ya nakuru okurunga Vincent Adet niganyarte ko bagakumuyigorera Evantas Kariuki asikilia tebanga nigo ekegambero go sebalia ba unengi ba criminal investigation ba CID basnye tukoba bakwa oboike bakorwa boikeranwa amamocho yomongwano yikolende batetenga nigo babwenete koba bakoba matukata nabire banyara ko bakorigeri na korobo nengi na gukora na kore torobotirwa abo bosio bwe kigambiro mwancho murigeri nabo yasomera umugano USA page ya gatatu ye gazeti ya The Standard iliyo nyara ko bakoranga gikeli keroro Manchito murigeri abna na Chicago tebya se gazeti ya Daily Nation gukwanirira igoro yoko moko boko muraibense asobochol bogo cha bo mwako 2027 nyurenga tore 2026 2027 ega netursio mereti Innocent Butamba tebanga litskoria rero lisio mereti litskoria mambia litskoria ijuma munabonega yasio meri litko ya Monday lakini Monday tego someri Friday igoro manchito murigeri ekero ense ariganete asobochol bo mwako 2027 wanige kiama kia UDN kiama kia ODM ababwatani ba UDN ababwatani ba ODM ba uchigo chamo banyare bagutwara chinkwana cyo kwigwana buna baranyare bagokora imiremabo asibono omutereri bwe kiame kyo kia ODM Oburu Odinga atebire buna wetara ase chinkwana chiri ababwateri tukoria Monday bachibayigo gutwara chinkwana chinde n'ababwatani be kiame kyo banyare bakoigwana buna baranyare bagokora imirimo no muraibense ya Kenya mwanchito murgeria aiganiga ukwanira igoro yabarai nabayigo ebyama byara chikonyaraga kubwatera na birabyo kwene kyabuna asobo choli bolibogo chikokoreka no mwako go chambo chwikira na senchira bene lakini ndoche bagoteba omuraibense nachie go gotwara enkwana na baraigo sababu atani kubasekia makiri kya ODM banyare bakoigwana negatie yabaraiga bakwanirete igoro yo kumerana ndoche gaiga
omugavana bwe county ya Kisii nigo atebetenga datagiti chinkwana inabete kagotenia chinkwana chiaganiri gokoreka ndo chega gati yaba rai bakanete okumusira kumura ibensi ya Kenya bakoragu na Edwin Sifuna yore eko deputy party leader boniga Godfrey Ososi omugavana bwe county ya Siaya James Orengo omo bunge bwe Mbakazi East Babo Wino Kale Promisi oyoro mu bungo Saboti nabe Ganton Kibagandi ko Kitutu Chache negati y'abaraibaria bakanire okomochora umuraibense asentude ya kabere wachito moyeria nabo kwemanyira mangase gazeti ya The Daily Nation nabigo chinkwana chiria kigendera tukukwanwa ne kiama kusababu atani bali be kiama kya ODM nabigo ekiama kiria kya UDA nabigo nabarusi gukora okumerana kwabo na kotwara okoigwana nabigo asigazeti yeyo mto Innocent ine page ya 5 nemo page ya 5 na kabere nige gukwanira igoro y'obochori buri boko bwakorekanete asenseria ya Uganda wanchito morigeria tokomanyigwanga ekero bali gochikoro bochori chi polling stations haria sebituo biribyo gwakachikura mbiroro bitego twasichenga ki chiria chiwenerete bagotebanga ebinto mbire via bitare ngororo nabayigo egati ya biri bagoteba ne ebinto bigo sebifa biri bari gokorera obochori nigo byabwatu muchando kolende egati ya bari banyati bagwakachikura cyabo mwanchito morigeria aigando chema bwato basemeria abande babwato basemeria buna Joel 7 ero gochikochorwa sentunde yende nabayigo abande babwato basemeria buna Bobby Wine ngero gochikocha mno muchori wanchito morigeria bagokwanira igori ya Joel 7 oyo bwate goikaraboni go basemerianga nachikonyora 80% yechikura kurwa asobochori bolia bwanyaltwo gwaku 80% goye percentage yende tigarite eyure 20% nere gochikobagwa balia batano no mona bari bakuriyo bochori obo wanchito morigeria nabo gwesomera subwagare asibago kwanira igoro yense America yabetike gwaswania asomwa ko 2021 kero na dem 7 yanyate kagotangaso muno mubui egatyara kegweso negatebanga chikura nchabete chigokoru ase enchirie bwenerete nchalinge transparent gose nchakoletwe ase enchirie bwenerete mwanchito morigeria nabono nigabanta bange babolire muraigwense ya America gose nachiko kwalera obochori obo tigaturaganya to bagotangasa omubui tumaye kumanyanga ninki kigo chiko kwanero kore nabo gwesomera mwanchito muri ase gazeti ye ase Joel 7 Robert kia Gulanyi Nandara Mafabi John Mugisha John Eltoni Mabaraki Robert Kasibante egati ya bali koligia oburai umanyanga ninki bakwanirite igoro ya ebifabi rigotakole mirimo nabigo ko igoro ko kwebituo chensa chiri stabwenerete wacho murigereri chenarigereria senseme yoye gazeti koruga igabosyo gazeti ya The Standard nabo kunyara kabago gwesomere megano nemenkere gaiga egati yabo no mugano bwo umoja umona chebina okurukwa Mwita chacha Mwita uyo nyara tukabago ikabosyo wekiumbekeliya kie commission yali kunyara kabage ko balingolia bali bachiko baba konyora mabaga yoko baba na chebina asebirengo asanya tukabaga komera neliboli rinene igoro yena chianya tukabaga korwa iyo ko bwatenkanirwa no mwana oyo monya tukabago siri bugima bwaye asego tebekana chinga kianya tukabaga koreterwa makaratasi yo korokinga umwana oyikonyorusi bwasenya gitali endo irirwe yende na aganya tukabaga kumanyigunga konye baigwana nire korinde ya mateyu ko etere igwana no guteneri bwenye gitali eyo igona bari ko bagago kwanera igati yabo nanda mabuli andabole tigu nigoro echina chichiri cyanyare ko bachikwananwa sechinga kichinde abaswati barorekanire kunererigwa konyora amali ya abasacha babo ekera chiga kichinde batiganire nande akende kyalengega igankelinga ensemendo konyora abasubati batabwene tikonyora amali ali atigiru no musacha banyara ko bako yae gugona bukunyara ko bago koligereria ororenga ki abarwanereri ao bakoligia mabaga yo kogenda koba aba na chibina asebirengo ao muna baigete asekyumbekyo ya Judicial Service Commission igona bo gwesomera na korora kurwa sesemo ya Bungoma ni bakare goteba aboro kibe grade aboro kiwa be grade ge 10
bari batakere kogenda ase chisukuru abande nigo basinyiriko ikororo egento keirira abande koira nese skuru na konyara kaba bagochiko bakoirora ase grade gia kianda eligo sembanyara kaba bagochiko nyora chisukuru kirabe chikobaira omwaka ogocha iga abana bachakire koirora enchirerie enkoro chenta tenso SSM HC chigosori tugochiroka gwate abachisi vote ono chigosori endo matendo ningi a lion ense ya Morocco elieta liabo liri bagwetona buna lishware siku yata bana bogontona bakurukunga Atlas Lions ichine chindo chia Morocco bono na ense ya Senegal erese keminano gie finali kyoko ligio mubwibweke kombe gia African Cup of Nations na baro bakwetona beruke elieta liabo nga Lions of Teranga igobono ne chindo ibere chichikoba chikomera na lituko eikendi eye ekara bachikoba bagogosoria bosio bwegeti ime yese ya Morocco bachikoba bakorigereringa ngakibakonyara koba bakogosoria kimina nekyo ese yeligereri ego chikoba egati ya mane na bagosori bense ya Morocco oyomo bakorunga Alcraf mwancho muligeria sekimina nekigia African Cup of Nations na boko ligereriga bworore bali batanga ina so busaga na konyonsi chigoli chijinge oyo mono igaguru ngosime sala ni gabwate chigolinye mungwana oyo moko nga Brahim Diaz ni gabwa anyonse chigoli sana bande isato na boko baligereria ba mahire se banyara ko basoka ne chitimu chinda bande banyonse chigoli bere lituko lya Jumapili mwancho muligereria na lyo ekeminano ekigia African Cup of Nations chikobage kogosori gwa imeyo mochiora bati imeyomo ense ya Morocco chinsainye chiabo tuko nigo keminane kikira chikobage kora chindo ichibere chichikoba chikogosoria nagotebia Morocco ekogosoria na Senegal yagonererie lituko lya Jumamosi elire lituko lya nkyo chi ense ya moya magoroba Nigeria ne chikobage komera na Egypt bachikoba bakoligia etimu egokori aseli bagalia gatotondeli yakane igona bukonyara kaba gokwebwateli na kurigerelinga ngake keminane kirabe omweli obwe gazeti ya The Standard mbabwate se etimu ya Arsenal yanyarte kaba geko yikole timu ya Chelsea chigolisa ta sebere se keminano keli yokoligia okwena chira etikiti yoko enda se final yekeminano kia Carabao ni wanu mwancho muligeli bateba nigo etimu ya Chelsea gwetera ase omumanager obomunya ase lieta Liam Rosnya banyartu koba bakwenyora aso muchando monene kera bagosoleti ne timu ya Arsenal segeti ekyo kia Stamford Bridge nigo mugosoli yera twaro muiroro lituko lirabe liati chikabere chitalikisa to omutinyo gocha mutinyo kabere ase bono litukelio Arsenal ira yaliganie timu ya Chelsea asegeti kia bolituko lia Jumatano chitalikinya omutinyi ogocha gosoyo kabere Manchester City ne yaliga Newcastle inero ya nyara kabage goita chigoli ibere asalige na liesagero kemina neke unangeligere ti Diana asamangane umupira no wanyarendo gocha gwata batuli ko bororo chinga kichinde nendo kemina neke keregati ya Manchester City na Arsenal baminyokani bagururani sana baranga ningo konyara kaba gakoira nindo chebare na basket basabate bana watubwati SSM echigazeti manjito murigeria na nche kingo chiwaswa SSM rie katun ndaitengo manyenga na bokora somera omugano bwe okonya kuria gwechishia cha Safaricom ojo ogokwaniro gaiga ase gazeti ya Daily Nation page ya 5 na 3 modi da channel Nancy Gatung ukwanira ali igoro yokoni gwa gwechishia secho asatebire bubibwae nabo igo asare nene irachikwene kiwakero cha uri manchito murigire nabo wesomera sobagare orenga ninki kirachi koba chishaise chokero cha nigo cyase company area ya Vodacom me ya South Africa nega se gazeti ya Daily Nation page komengo kwanere igoro ya ekemerie kemo ikibono bagotebanga nigo gikurwari uroire bwa Safico cancer mwasyo murigire no kirega igase National Museum nandi bagoteba gwetera sobunenge use research ya koletu yotebekana muna ekemerie kyo ngo wene kire Safico cancer epeje komwe mwanchito murigire nabo kunyara ko wesomera asobwagale ne peje komwe na kabere skura ya moya ariko kwanga Pandiperi kurwasi semo chiye cha Kisumu boro nigo ya gachirwa yo mwanchito murigire yakore renovation na kwegwe lietari ko kwanga St Mary's Nyalenda School St Mary's Nyarenda na lyo lietari ndebono nabo gwesomera subagarorenga ngiki ariko gera
abantu bamokie skuru igose kuyikwanira bube wetera seriete yae kwenda se ekatun tukwanire ekatun aiga se ekatun na gotebetie ngano egento ikurukwanga gusomoga no kurukwanga opinion asa abantu bali kire birengero byabo ugotoka opinion ebirengero byabo mwanchito murgera ngarito mo director tukura studio yakabena bagotobekire ekatun yane bwategagu omo MP Okiaru constituency Ndindi Nyoro gaguga bwate ekipasa sauti rikondo Katun autebanga CDF is enough. CDF is enough mwanchito murgeri agago noroche buna endo chawa kumnyoka ni chikamera chiroro autebanga what part of enough is not clear for MPs bosi bi bako genda bachire go benchmark ya saguru Kiharu constituency ngwara babatebanga 100 million n'echibesi nyingi sana. CDF is enough oyuono no mubungo Kiharu kuri ningo buri ale nsemo kiye ekerango batebinchi saini itabuga ati bwasyo kubo chasimure go mwanchumuri nabo wesomera na kororanga ningi ekatuni yobwate tiganso ese ekatuni ya the standard ere page 12 asipagalo teba how dare he subsidizes school fees NCCDF kitty can't do it. I think he's being funded by Wamunyoro. He must be a devil worshipper to get such money. The member for Kiharu must be doing wash. Ayaga go kwanu ase bunge. Taliandons muna watebe kwerende erese standard Daily Nation. Oyo orega iga maisoba no mwanchu muri bagenda tekoligereria no mubungo Kiharu Ndindi Nyoro. Chingwana chigo kwani nga kiko nyarekana anyareka bagakuyeria school fees yegwakano abande bamanya kuburia NCCDF teko nyara wakore ibintu biri yagenda tokora oyo gagerete ko guchibese na Wamunyoro umate Wamunyoro ningo Wamunyoro abande bamagoteba akwege na kwaya nigo kare kororekana gukare kubo setani abuna abande bakare goteba igo no mwerio abande batebanga omubungo yo Kiharu lazima kare wakore biasara bya wash aya nigachiro mwanchu murigiri mayega yo mubungo yo kororekana gotumeka CDF yaye asenchira ibukeranu ndojo ndate abagaiga na barabu na baba kwenda bakare wash yeyo okay bakonya borokia na barabu batembe bakare wash yeyo bakonye chifamiri gazeti ya Taifa Leo gokwanere igoro ya Jombi baba tebanga mungwana oyo mebirengereri bya nigo byasarekire maega yo musubati banyatwa bagotwara ubwa matenere koibura umwana omubwikaine nigo baumirane tenere ase nyumba yo kwegokia bakanyara koba bakoba sobwamo musubati onyondo umwana omubwikaine musacho itakari korara butuko na mugaso musubati taramutebye umwana ono yogo kurende gerako mairiga na baroche nga akakambwikaine igorende nabo kunyara koba bamenyetamo bamenyetamo toroji baumirane terimo ase nyumba yo kwegokia bakatwara ubwa materende musubati ochiro onyorire umwana era karagorigereriga oranga kamwana akakambwikaine oyo ninje lakini bono musubati taramutebye umwana ono yogo muzacho yo gakare gwo kumutukira litu kagabolinga bamintu gaki ingiege kiabere naga ni tebigwa naga ni digwa tebigwa musibona chake gwaka ni fisi no igwete DNA barera bakare gatebanga afadhali anda kore DNA ko bwa kwaka ni school fees ene rega asike batia tanga ine bateya batoka kora DNA tigo mungwana na koligere tigo mungwana na koligere aka mwana buga mubwika ine ono bone mjane mosoete omonye no manyete no musubati no mwana yo bona igodi enene gana iri bado na chamubikane usacha kigwaka ne fees rero ni anzire musubati yomo basani baye bagasoka kera basani baye bonsi basoka bono totebo mwaka nuru wika yani umanyikane tenga ki abana ba 2018 bona basacha bachagire kumuruka abako baira bali bakorete 2018 school nate balende mubwikana ona basandi bayekera bagenda bosi ipi bachire oroche banyore abana bachire chiskuru
miaka yetire 15 nomo 15 nomo alenka muntu ndatara murusi masika sobo bono musacha naje taka monyora kamurusi ororo musubati oyu gabege tomo yegomo ni sherehe kubwa gabege tomo yegomo nene gotebia abantu ngana inche narura ngati mokorokia abantu limo gosoka koroki munteri ene banga lero nagotei ngati gamokorokia ri Oro musubati ga umuyega goge ndrete ko ikira litugorie igoro asaga tebanga na incho mwancho na naganyete okire ikirani after 16 years abasani baye bonse basokire tumwakire chingo pressure yenyomo monte yo mubekire trekini myake yekerete 15 nomo mangana gabete burunga lakini pressure ni yake bono Diana lero nande no murigiri tokurangiri go chaga igase studio last week ekera twali gukwanire case kelikia umusubati ulia uli goteba ngo musacho iranire ekera abana banyorire bintu babyukira asomire bweka murigiriri oyo monaro twakirite simionye kumwategerete lire wiki lyo mwancho murigiriri agatotebi bono na innocent inje dasomiri umwana one ukini robero monto monene oboire ndubono no mungina lito ganyete bintu biche mungino yega amatebi ngaboni oni obule mukarukabu abantu abo nabaro engwe gwetura tatebe paka gateba saka menyete bono kine kia kamanya gutubekira tukamate ya litukuria rere geto tugukwana niki na rwete birengere bya munyorete and I think maybe na botura ligitorera SSM ya kwanete bono rende litukuria eri ikire mugakuri twakirete simi onye goturigeretia semambia bono na bora twakire simi gritoko domotimoko oto details rende chinde chiri gwata tebetinga enchira kwa roche nelinga mumurogo gakanganyete kuruka kisha na maana usubati omotebiriga igantoka bera abanya nabimbara abange aye nabi nerororoga ngura rutura umugaka bantu mbare binyoro byitu baoniria marimo banganyire kuri binyoro bagotebunga karuka se inabwo abwo asore tari yaronge ugako yuna batu tigeta batebanga inje no mungino ne tokorera botuko bugakia akamajigo ikerato tebinga motebia irane karakine tukamotebi ntoche tokwane litukoliririo gokwana ndero chitire chitaika 10 maega echinsa ibere se mbambia bono tigatogenda mutu mukoto koirana nara iro yaroto yagambe kirogo kiao keretega Eye Nensoko TV Uboroso bw'umugusi. Kanisa la Instant Miracle Gospel Ministry Kemera chini ya Nabii John Okelo linakualika katika ibada ya kila siku ya Jumapili kuanzia saa 4 asubuhi. Njoo ukutane na muujiza wako na uelezwe matatizo yanayokukumba. Kama unataka kuishi, acha pombe. Utawekewa sumu kwa pombe. Nilisomo kwa Malaysia wapi? Ambiwa sababu kudia tiji. Kuna wakati ndio kwa mgango kachanjo. Mama, uko na mtoto wako huko enda kwa mgango. Tazama ibada zetu kila siku ya Jumapili saa 2 jioni ili ushuhudia makuu ambayo Mungu anakusudia kukutendea maishani mwako. Hayo yote ni ndani ya Ensoko TV. Kwa maelezo zaidi tutembelee katika kanisa letu linalopatikana mita 100 kutoka mji wa Kemera, barabara ya Tombe Kemera, au tupigie simu kupitia nambari 0706003908. Nyote mwakaribishwa.
omwancho mulire bwa Nsoko TV igetasengiye Nsoko TV nibwatira sengenje yao kokoletera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kolime yagusina isiko yagusina to kubekera tene ni anyarre ko bakawateka atabwati gwanchirire bonda bwansi korwa se ebunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii elietariane Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietariane Nyariki Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietariane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amangana y'amaye ko ritukira Jumatatu paka ritukira Jumapili jeni gongoro ko Petuel machine na nyora netrobin ya Nsoko TV oboroso bomugusa amarire nigagendrete gutose mwana boire bukia tari Yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yani blood pressure ninki turakore wetanga kuri wasare nyora lichibu asomurobiryo bubugima nobo cheno asora bigo kumeniwa n'abanyagitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunga tyobo cheno kumurikira marwire nobo wenia nyora murobiryo bubugima nobo cheno na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa ibiri chabutuko ime ya Nsoko TV obuluso umugusi obulimira bw'esiro y'obunda bwense kulele tali nchirende nsura krobulimi obiyoke enyolere libaga lya bene kwaegwa migirio chisemi nobosemya igiro y'obulimi bwekerero n'echikolinga asobolemi bochete skuru nobotigi bokumerwa mate tebone ng'ombe bune yengiya gale konyana eyinsimegete nterangetia maraba ekonete konya gukina yo kamaraba konya kuyira nganya kwa mabuya beka chibuti imokyo bokombe to semogondo bweli nebisumwime na Pathwell machine kile tsukuri Jumaine chinsa ni bere chamurago ba weka chinsa isato asomurobere oberemi nobotugi ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro kwa Pathwell machine asomurobere boberemi nobotugi ime ya Nsoko TV oboroso bw'umugusi eye ni Nsoko TV oboroso bw'umugusi Chumuligeli nande tuire ni chitri chitaika 15 maiga yechinsa ibire semambia bono nere nsemo yo mwelio yumurubili w'Ensoko bwakire tutete gosoa sensemelia tugukwarigani unyare koba gotukwanira gochagaiga ase togotebanga ne kiuriri kyumurigereria igotu abekire kirogo kia ugatiga kirogo chicha machiko gara mororo sana Diana litangani kigelio okora kero ikira tena tebe kwanza murigereria ekero waikira segeta seni kegie kero gobona twakubekiro mwanchito murigereria nigokora tokwania kwaro tebirieta lakini na inche buna Diana nara gotebie namberi yo gotwakira ere 07 8 mara kabere 6 mara gatano na 3 neri namba yo mwero mwanchito murigereria namba itono ere gagwa screen kwanyara ko gotwakira yonga ebuna twagotebia na bagusangana into actually a topic twabwate last Friday use Friday ya ito mwanchito murigereria na twabwate kiro kya wega tugasanga into anyate tugusanga no musani orione tutaraswa sisi innocent na kwanete nere nanda gante byanga weterase almo kwanete mono musubati na wagete simi akanyara abwate yogiri keiga lakini garenge loud and clear tebe antebetinga weterase amangana musubati uri amotebeti na bigo chisimi chiri anyate ka gotegerera niga mwitinga tigaira nas chako bugma bwae asuke moto ikiagara enseyo a decision yo komeki nero komenya nero okay ulende onyo wanchira netaba ya ntebintu ba motebeti igombia sana in fact mbia kwira ni feedback na watebire ngakia tebete kulende litu agendete gukwana mugaka naro agetesimi timati alenge usene kuri chinsema chia Nyamira
Nyamira benga umuroye gaka nganyete kuruka akagenda chinsemo kiri atebete cyuho gose mwembe asana aratete umumurori yo yaganyete guki agateba igatirwete ka muswati amatete ngabono gaigasure na binero robone semambia bono Diana eragoteba ng'abasubati bang'anye bagenda n'abasacha babo asomorembo kale awante bigete Yalara saka innocent. Tira wante. Ngwara naraenda goteba ng'anki kiabete kiara na mayara bogo chaka igo. Abo nateba ige ya innocent. Tiga baende bonse. Bang'anya. Bang'anye. Okay. Bali bakaberire kabale nda abana mbayo. Ebintu bya ontoreiri. Osena matuka chenchiri. Lendo mwanchumburigire kwa igure. Abo mugakuri atete ng'omwana oye mumura. Muswati anyomete gacha takamate biturwa. Jewono ntaite ndugo chika ng'omungwana uliiraneka. Diana agoteba ng'onye murembe turika murigia sekebe gikere mung'anye guchiororo. Asemambi abono mwanchumurigire chiamate ni chinyinge chibwata bada bange mbale bang'anyire koruka pi. Muntu cha koira nigwa akagaje tumuchio ya segete iri asirire esenye ncho nonyane na intu abaiboli ntwanchira neti kabisa ngakyo mwana uyo lende na ataka nganya kurwa akagenda akagachonyo bonyoli chibesti akagacha segete yekira bono bacha goteba ngomanye tumuntu uyo ekera tokurigire libuya ali asagaje tigabumwa agachira ne ya masaruri tumutindike kagaiga gorende semambia bona bogototebia mugakuri nkwa muigwete unyaraka bagototebi ndoje simira yarachira tigo yaratukwa ni yaratotebi ng'akiachira nsoko bwakire ng'akio yo minto mbiyore Twabokire biya mbiya tore ankuru sambesi omwa muntu kurukunga ndemo omwana Diana mbiya goteba asomorembo okuligiwa yentogoro kingo tebangelinga asomorembo oli na abantu kibang'anyira onyoro omusacha ogenda asaguchia gusomo kungu ararire ng'ali no wasabwene tokobabiya tiga abantu bagende baikaranze bade no morembo abayiboli bono lendo mugakuri ngwa muigwete ngwa mategerete baide litware kuna gukwana gwikiri na gutware nyo gukwana akili bono lendo muiguri gete karo ta kuri lyaro lenga ekini kya obokongumburu byoro omusubati nero tebiri umusacha ngaturwa tuchibichuko gaiga ya ali stwanyorire boroti no tukwagacha tugutugana ng'ombe nkali ntunduri go chioro bona kara mangana mababa ire pati embe bona naliye karo mochando bona yachaga kubuli ndochiko mutuguta ali asakuru kwomuguri kose tumuirenka kwanyora bona chinga gie chitoro chichi asore chinkong loro chinga gie chitore una tola kwana ihanche ambe na no pota gorete nzambezi yogoreta omukitonekera asirete igo asira isi asendo buli mugwane gobora pauti wana ndabweka omuruyo ne no na mutigete ga sambezi kiki dunya gusumbuka ngagufi egeko bera ntu amenyete buya iga ikalende musirire nkikuare goko okay liro ba utaira asobegete facilities ki aho gusa kikiko gokonya bono ne bombo bekibora abura dio mindo ubembo yabo korenga naye lakini rende abantu ba mindo kwandori kwa barabusi yamono sana gito no numunde karaga siri mwaga ngo iguna arenge bagateba nganya ta chetika baira no mogomba baji gutuguta abayibori ngotaka bare baji korasiara enjereri kebusiye liete nande nari tebetiku liri oche no nyene keronga yani umanyetege ntotaga tabangelinga ki gikuwa nyorire facility obwate inere kogokonya na inde kero tu atebro no che bono lende no gusiga iga seita setore akari mugake anire gikuwa nyorire na ya tawo gutambukira guji ya sa gutambukira guji inki otagendere facility yawo egokonye pariaga ko agakika obwate kwe basawa tabanga kulebira gufi na bayiboli bali bawo bakoganya toge teka ngakyo je gwa garabarabu bayiboli barabumba bwati bakamwege togera
omwana kiwasokire siko wasokire Okay. aba ibori okora kwa batenga ki ya kimurega iga agasukari yaka na kangombe kaino akuna ke onyore biro aba taba ngaba ibori okubeba igo tori ngai kuabeba aguno obugima bwao ibori kuna kubakine taso mochi kuakinerete buna mwakine umete nayo mbanyita ko kuakinerete lakini bikwanyorire na kwa somo kile uchisiko tari ngo kueba kurwa rule Okay. iyo gotumia kiri kwanyorire Okay, asante sana. Ni fo bitibone gento kera rore mentality kaba gusito gwene takoma abantu kibamenyete kuna bodo mwingongu abantu bamenyete keserian abantu baitomba bamenyete guchia tebona basi ate abantu twasokire siko tigao ka abantu morembe na ka abantu koboko tigonya kugikiria abantu Okay. Abantu bamenyete tigabamenye kuja no morembe Asante sana. Na bubale guchiti gababe guchi no morembe. Okay. Mtetindo je bako ngondo bwana dayana kuna bate batate nana yane. Abi ya nana go gure. Bwanjire. Asante sana ndemo mbiya bono. Mbiya minto. Asante sana kujiza mecha Zambezi. Ngoje toka ndoro by the way. Uyobona aroni Zambezi nganga ateliari. Soko bwakire. Bwakire bya soko. Engaki. Wabajeje sema jana ngoso. Enyango sombi ya mole. Ngoso to abogire aroma tenchuma wana jira ya chagira na to sanga na Wamasai. Litoke 100 ba igiri gozeri kine to ligire 300. Litoke no mata kurwa ga kur nyango sona magena no to ko barage ya kunaro. Karangura aja gusi tiganda ibobo bisinga etokora ete jire liye nene tu ete yu bata bangandike tene jiziringe 50. Ina gwa ki saga ni jasi boga. Egeliso sala no likorwa magena na nyangos. Okay, tosa bana so mjadala wiwete mugakori mwa mategera tanye kwa mwite wiki. Jana wanta ete wate aba omondo ekeranya walire igako tukana ndo ja kuruka abantu amwe abonga na barogi. Ikiagere keje no wakinete. Miaka yonsi pino ginere taga igangwari kuruka abantu barogi. Lakini wana kere kwanya walire. Wama ya wonjo kankenke dinembe ntori kana abantu mbagora bulimo. Lakini bulimo bwe sokoro twarolire abantu abange bagutwara umucando no bulimo bwe sokoro na boko nyogende. Moroje se tuikire nse abande ngena magesabire. Gero abanda moroje ndubire dada bara mo ko borore kachinde gwecha nga abano na sembe yo. Oja wale abera totani gwaro je umuna arona o matrangi ko na rekiri ni wa ya su pia lote ndo kwa jeto ka ni ko ka rekiri ni wa ya su pia. Okay. Mala ko mra ya be entrega na yo ko tambo ko por mo so ko mo ko ni wa ai ko tama wa ni wa tambe lakini ko mo so ko ko ti. Kiara be na wa utani ya na ora so wo de wa to ri to mo busi ate bende. Lakini rende na be nyinge yanje te kora ma bantu gase ke nyoro kwa kinere ta banta bange banje to te wo yo ko ntu na to kinere bona ka kan te mya kasa bina kini na da kora mo yo ko wo wo bwa tire ngo lakini ri ta ri na ba gusi na ba ki kera kingo ta na kera ba gusi. Okay. Lakini na ende ye tare buya tikase kwa rule na bwo bwe sokoro mbori ko mali mali sokora onigu ale tire me jande me ki menge mbya bona ba bo yo era ta ba no ri tiga ba gole na ende ba ba ga je ba me ora ni ba ko mo bwe sokoro. Okay. Abantu bali ba gote ba kan monta gura ni bu au ma ta karo ko to mo siko karo mo ibona ne family ne abantu ba o ni ni mo drati ne kusko mo jando toy mo jando ko ba karo mo ko ngusana na mbya mo na ne yo ma je ko nya so kina me. Asante sana. Diana, chiachire chinyinge sana. Soko bwakire. Nyanga na Diana bwakire buya. Bwakire biye. Biyande imus mulista ngasengera kuri goma. Akiri goma abantu babokira abuge tutu basaba yaito. Biyabare. Manje nara ko tabuna. Uba sakwege na no? Ubori mabwe kuko ubori mabwe soko. Na ende umurugita bwe anti ugo kabuna enke yene yabaro ibinte bigotara bukishika. Ko gara pishu twaro kwege nuko. Ndoko manya gukora magendero. Okwege nuko abantu bakoreta buna
oborogi umaterie toborogi nebire jagete binga abantu batongire nabo ekara bako kara to nakarete na ebi oborogi para magendera gususi kogendera regengel erato karende to ishaini ora kuro bore mo milioni shiko na kiora akore rirori bono mukungu ene aro okay nanda kwa machiko komenyera okay ya mono imutu muristongo sengara kuligoma. Asante sana batabanga nere bya abantu bainyore riro bali esoko rego kwigure kigure jinji genda tawaso adayana nanda tebire ubole mu bwesoko rutibori konigwa kwigura aye watabanga muri bichuko ona ya bichuke na yegura soko bwakire ningo to kwa nere semambia bono kwa na shot man bundi makuru account amanga na kwa ni arama kada na kara kwa no mumuro ile no no ya banda ko menye taoni sesi bago to ore mumbu ya dayana manye na bugu chiogoro ore mo ukara soro no mumbu no ya egen tiya tu chandu mo ta no bu esokoro o konyoro na mumuru mi na agu kuri gusumwa no mumuru mi na maskantai. Okay. Omwana tukorigo. Okuboria mangana abono mwa sokoro ngatana no boroyo. Wanyora tomenye tibuya. Ebitina mangana mange gokia ari gaborengera ti abana ngosomi. Echimba go korengereria. Nande ke tukwa no mugusi. Nego tebana kinense abande ngena magesabira arnekene. Lakini rende tinko ni nyanda ngore menye buya ntigaria sinini renda singo cha kwanigo abagaka bali bari moyo bakorigiriti baburinga intuto taone tianga gyoko ni wanganya guruka yarorekana boro rendo musubati na roba tayikwaka ese tinga kietu na torobo mabako ngatega kira bantu pepe tugo tuwa birengerejo ota tokora bantu bao kiro kero ya to de tu agenda na ande bono tian kubori ningira na ya dayana ya on ni tuku ni tinde kuando si nchi go sale kambar ko chu mo boga entra barri da baneri da ota tia bono mu kwa no mu sito korra bande bari tu akine se ke miri ke tia gusina ya tiganyira nigwe ngenda ka asobori mo bori we so kole ke ore ke be kwa no pia ko garwa sa kire to na ku Mombasa wanyoro abana basa ni sa kwa kuri mo boro kware ta gusia ota panyenge kware ta le ota kiri bondo kware ta maneri da bandi riri abuno to ko nya ko ora mo nya ko te ke mi ati mo gusi intlo ba ntomba tore ka tembe nga tando sno boro boro ngor te bwa sno bwa okay diamond anda kore asante sana Diana lero ndo chenga otabi gori boronga soko bwakire nyamba Diana miyamure buyatore ngoto kwana nere ngage kamadi diande manye tegendo keragere uruka ebitina mbire yani ogosegese tugoju ko banga tubwati gento buyaigo oyo obwate igaro chengaye neta yetimbo saigo na mamo bwekaini aya goroje ngani mutu egento gikire tabwe tayo aya ne uniyo lya gotinya lya magoro kai oyi moko choro bagoru wao ora bikoru kwaye okobekere kwao agara okwane agoteberia yabwate akoya taarifa lakini muna nyasaro muyanjo oyongo kwana nore to bekere bakamunwa njoma de tingo koboria okobaka kori kwarutera gota bwana manyebi nebisyo gwateba ya gwateba kwenda mwao kwaragera n'abana bawo kitambi kiri kwareta bwana cyakoiranira yo monyene na musacho ndi bwenzi okugambira no mukungu ngao ni obori musei na nabarogi bitanga ni mukungu ino marogi na kiamanye to borogi
ekera go kung'anyi korushe ina so iboire ayo musacha oli nyagari ngomo tuo mbiyore onya ko bwata chiwesa ayagenda goroboro mobwao tigera no masikini abana kule manga no nya makondeso igarente no nyo no bakonya busanga nyombe ye ndendero mugundo uyu ngiri ngana ndi kobere yaye gwatinde kirwa bunjera bona gwate botinde kwa bunjera abunikoli abana bagwatika barabona barabunjera bo baratinde kwe ya omugusie choka omugusini mbuta mengo bate ya bungo mugusie ruseti cyanga gutara getirianda akagete ngana gete cyanga lakini atabegeti ngayo bara ibo takera mboroma ete biti nebi nabi ko baragwata boyo mtono maro yo mugusino maro ingikeri nekaro kwana ko borora yo baro yo una kibore una kuiboru kwana ko borora bono nyangwa na ko baranga yo ko borusia itanga ni beni ya itona marogi aya tenenero montoro baba matebi ngaya babimbo bokya chano ate neine kero tomanyete wiki aregi akana bakasaba na sabini Elionsi no bigenda rete bona toligerere tiga omugusi omungaini tigati ko nakoiranirania ase ya ikire bono iga tago tenenero monto oyo tenene ara tiga tenene mosabera nyasaye ligere rio baigoro nyasaye maokora gante biriga omuntu gakumanya iringa kinkundi kyonsi ibere gagukura ambora ko bagwa emerumye lya kiro nero teyo uterio oerio tukia sama okali ao mutigere kitambi cyaya usitige choke asante sana kuruwe samba gukwana kuru kandi rotebira abantu byechoke Burundi soko bwakire byensoko ngakikwabukire twabukire bya oyo mbonareri ngakiabo ngayori njende chabera mbi abantu barabo chabera abantu mbi abali oborogiye enko igumboro lakini borogi mbo kogera muntu otame pipi koruka yendo yako borotame kuruka ibintu mbire bikoro kumwe bitime bike nechongeria senka kwara banganyise kobera kaisteri twachongeri unembe nonye bana mba gosoma yagero omuntu kwali yasaka gingaga keira kwebisa abana basoma bana bakuna chisukuru lakini kugona kubatabinga kane omakuru na kokuru nero mwagenda limwe gomwaro lenkeri nande moira na moko ni buli muguri bwensipi abandi nki na magetabire na nkaninka mwibuli narero gwetorora kwagachire isikali biya lakini nkali yakoligereri tuteti gokora kendoro kuminga bono umwana ona inyorete nganga nero ero nkana butakire twagache enyombo kwenda naye kwarara aya gato no baraba gibaro boli nyasao netiganga gache nkonye na bokwaga ke nyomba ebereka na kula bana bambara kina bono nindinde tutawuri boikanga gache nyomba nka ngogenda kana inti mama tera yayo mwana ne nabwate nyumba ndo komenya tauni pi kwatiganga pi nonye nesa igeta iyo ya banta bangaine bantu basomi nanda bantu manyito monene uyikobe kenyumba ka ayo ira abana barabasaba konyiki ni rumana mwibuli uranyora rende mpaka likuigwana na mo subati kwa leterende na batai kwana ya mumurati muigwana ine agacha nandi nabo kumugwana mote mama wikatu agacha nando mibuli nabo mube wikatu agacha nere twa mugwana nantwana kubuli nyasao ne mugwanire aroro buya saba chukurbayo asante sana kuruwa sechinse meji chia chabera asante asa ono kuigure Dan igwete bura bagateba abaiboli bakwanira abana abana tubakiriye aragateba ngaba abanganya kuruka bagantiga inche bwekaga gakabegete jinyombo muswachi umunganyire kuruga nako bugakuriya gateba yagambe bantu rigwete bagateba bagusi bande batebire twanchira no kunganya nkoro nabo kunganya ogende onyore se kwanyorire kiginga kiao kwarigirie egento kwa bekirororo kwanyara kwa bakogendera lakini rende mwibuli nere nguru makare kali
lakini ndio yo minto innocent kwa igure nga agento kunganya busaigo rasmi agento ngire kiagera kwanganya kuruseino igo naronya abayiboliti bari koigwana mbabeka abana ase michando yabo gusase bitina byabo abayiboliti gaba koro muchando abo nande bekana abana rindi bakwana mugakori ninta etatu akirisimi ganya gatutegerete semambi abona gaturigeretie na bagatotebi ngaki yarenge kurinde chena majeti gutaburia tebetenga inche mumurona nganya te kuruka togendete gusumbuka boga kia mwana itaiyaga chire skali okori binte binene dande nonye matekero kuruko morogigo no ingesi litoko aligani abana mbarora nyore boni gabakungu bako batebinga nchuma ete onye mumurumi no gocho kuransa balibaga tali gocha lyoka igonga gochale na ndonyo ramatuma gutuka turabagusi bali batebanga ena gotebigenda ali country pass uchikuyo mugeni ukaroro gochiko ndoro kwanyora kai oyo ndayana ndayana ngakimbi yore gusimbi yere nimbugoritie bituma kwagenda watebu lilibono mogaro mugona koragera kwatebu mu subati oyo minto binachira kora abandi no nichikisa tugega mago tirimbuko chigusi rera bangi namba tegete batebu ngaki mu murumi ntongo cyari mu ngina ngwanchora chichi lakini talinga mpaka ni mbatagitino se nere biyote biyo montona nyarebe ngo cyari ogoteba na kuburira niribaga nga ninyare kane torete tata chiko ranyora chisindani nyagitalia tatari nengese ko bwati mente tubwati chimuma cheito na teko bwati nge nyombe ine isa ime kwanza isine nyombe nga utukumurigeri tumaye kumuira nyagitali okay bwachumurigeri gono igwete semambia bona togendete kuna kurigereria ngwane ri mwaka tebete nkagirete togendete kuna konyore birengera likurwa sore namba ito studio no era bwese screen 0788666663 asogo twakiresi migo chaga igase studio otoye birengera libyao mugakori ngoteba renge musubati ganganyeti mumuroye kuruka bachire bakorire ibintu byabo isiko batigire abayiburi bagendete na kweyagia nande chinga kichinde kwanyora nabo babasometi mate bindebi kogenda byagenda igo paka yache goikera kiacha kubweka neki no konyora kire bosibweke gambero nkera reke nande bina bine byo maitembiri koera ogotebanga abayiburi bacha gotebanga inche no umwana uninche na masometi ngamuire skuru ngakora kiregento finally onyo batiembe yabere umwana utangane no gukwa kwanyora no ne family tibugati access no nyenkende guchiari pi kubori barerende ngaki tuminyorere na ndende nelichi kondirende tabatakano basubati bali batigiru na abana batigiru kwanyora nga abayiburi abana banakorera mugakori binaburetie igorende mwancho murigeri nabo kuna konyomba ogotwakira esimi go chaga igase studio namba ito ye studio no ero chega ntatenda rigeri bali basoira sensemo ya SMS asemambia bono ntatendore bali bali kirechi ujumbe cyabo Soko TV bwakire oyo nere Alex ogeto engiti watching live kurwa chinsemo chirichi ya Kasarani nondo chega igagotebe ne yaito negati yabali ale na barutiga darara nara ukire Diana turayigunkiya gatebe soko bwakire ayana naende wateba buna anye kere buna abana asomete ande mbiya bamenyete asayo bamenyete anye para yefa yabamenyo ndonye ba nyorira saisha ine bara menye nonye nkindi kira kore ko ba kurero okongumbu yawo ege ko gara abana aba nabai nasoki school na bono muri studio aguro che ya barigirire ote torota yabone kwego kuba umwana noyo nuria muri studio ya to kulguya nonye nayo gurutiri bagangaiga to okorire bintu bitu abayiburi onyen katicha kade tubwate kandi twego buna abana bayitu kubakarishi ko mbatutigire to nayitu ka stugo na kolito igogo soka nukuya ekalamo bigeshi ka una ndimo muri no progress isei egento kena na gote abankeri buna asoko ibuli mugoro buna tunganya kaya nawa bayisabaro pero kyo ikimekere kebe kumuntago na korengere so kaisiko onye no ko chokoirana oye kalitinga kitirei
ega kogera nuiche ochikorora ya abeirika ochikubakwani ochikokora kindi kio igo mbuya mono yusu muri songo segera mun nata mbuya mono asante sana kuruchisa bechi asengera koigure Diana wirani nando otebire okebekire burunge otebire iga amba mochara sakare no koni tubasa koni kilikero kimwe atigeirwe gonye kwanyore iskabwe kebegi kiao igo agere mu makoni ya boli mu bwesoko na batebire boyo aturaigwo yo ngakia gotebe soko bwakire hello soko ngakiwakire bwakire bya omuchadara nora mwandaka kwa kuchangia omoyo nikoteba abana kiba mwana gasanjire gosoka guchisiko nande kimuigwana ine sida nero uratebe ngo gutamire bori ya ono gento njengo jana nyora asande basubati wande bari baraba barabago batageti iso mwana lakini nende wono tari bonsi ando chikurigeri kuno ono kushise ito amalimo chikurigeri cyabwata amalimo manene lakini sasa inturende bono tobwate imechibinga ibono togoja kumigererani omwana gasokire tari buberende kagyasoke no buyata abasa kwanga bunayo muibwe okay ngayo kwana kurumo gaka ngokwana kuruiru kuruiru ngoro kwandu atanga kuruiru okay mbiya mono sana ruiru ega sumucho Nairobi asante sana mbiya mono gaki mukashumia nae boigo Diana awi wete ne wasoka kurukwa soke nobi tinjingira ndiba yoraba batebe oyatora mete yoro batebaga muraka kara wasoka adomatenga bono na soke igo bono Tonyeni twabanyaruke tugane itote yabo buri mete bono kwa ndande mire amare mu kuigura abere mechibi gusi arabire mechibi arentiro muchana toboro rende bono mugakera na bana kuburi ngakibamintu kakiyare ngebiya bamintu umwana uya irana musubati omatebire rende kwa iterali mata bande bali bagoika uru Nairobi ya wando so amwaye uru gusita liko kwani nyina nonya na ise ande ko isoja ko ngo mwana unarore kane tabe paramba muro chira kinyere ta mukwanire tia soko bwakire bwakire ruoti bwakire bya njeno biro kurugesieka mara ni sabu county yure Kisii county Kisii county Lagona ko ultima ito sini moja kungena ndo sira abantu abako kungana buo bagwa bajisimi barangiraneriye to ke omugaka nabwata abangina bakito orusi ryo mongino yo momwirira soko limagurete ngaki muna inje bono iga ngaki koira na ngende mburi yo buri mubwe soko no mugaka ukanire ngo buri muna na anyo kombo okya buri bwese ko wata unga inu naba rusenti kaiga nore ni no murangi na limbi ya mono okay na igure biya mono asante sana nande ko igure kindi gyacha atabire ona aya biya mono wachire kwa nyomira basubati babere batatu watabire oyo monje ngora ko bekasi buri nagurete ande rendo ubwanka na barumbuga takeire nkwatere tukulinde ntoje tatebega kitogoko Nagetenere bya ebo mchadara bu murigereria toche komanya litukeria kera baratatebe kuri ndese mbambia bano mwancho murigereria mugakere ngo tebare nga mumuraga nganyete kuruka akarwa bwo erebu na kurigereria sekini muswati nero munganyeti muswati oje tumuchioyo gakamuirete chinsemo kiri atotebeti wikeria asakare wono wono ngona kubuli ale ngo musubati oyo jete wajemuligerelia vito vide montora brakasira montoga chipo Deviro ko mutaje kero kwetu kutwara giri waka monyonge ozaje deve zaje kero kwetu kutwara giri tanga nyuruka abura boro giturinde serikali yemwe areta ne yo kubwaterana tiganda boli monyongega umusubati bona tiganda yo moiseke
agano muisiko chete na ngina rendo teire musaja ganiryo twara akiri amanyenga nso wagacha so okay igo musubati anga chete no munyaruka gusanga chete bweka oyonge ndedi anga chete era bweka wose niga kwenda no munyaruka aya oyera gabe kelio girion sipi akie TV tubasa gwetegerera please egero gwa kesimi tubasa gwetegerera eliogi neto koigwana nabo to koigwa kera gwakire ke eliogi dando buya bwa TV ne linge conversation ne Facebook ne YouTube nabo koira na alia segwa kwana gwetegerere onya na ande ngoiro ratoli chinsenye chia butuke gento kiri twari gukwana bono mambira bo gotegerera urigere linga ki e contribution yeli na ros na rumambi ali asomurubiri we soko bwakire na kinakwana chinsenye mirubiri ye itubono to karabono mambi ngwane tocha twatwara nabo konyora libaga na ande ko yeligere libotuko asomuiroro kwanyara kabago gwetegerera kwa manyanga ngaki nari gukwana bona liyo kubika none simi yabo liro liyo nyegotete ko record otebe se meye ninje nakwana nateba igana nabondo chena majikungu sabantu baminto igo kero gwa kesi migo cha studio se mambia bono mwancho murigereri gento okora oko keyeli ogirie TV yago elina litora igwane onyara kabaga konyora mangana yu senchira wikirano soko bwakire are soko TV inga kibwakire bwakire wiya mbiya tulenga kiega kyokoruko ankoro kwa karo kurunyamira na nche nare ngego chagie nkwane yinga ki ande abantu nkenkorora mono bakwane nkwane yinga totame kurunka n'abana bari bakwate kibesa bari kirwe bono munyise kega go tumanya gotena ande umucyojo ntete mbare nyara bono gonko genda kyagera nte kuruse itontwe nyarete ando umucyojo nabo bari abasegoti cyaba banyagonsabirira kibesa cyane bone ngento togo kora tato ntebiringa ande toriyo bure mugotise itogo sengo chitisi bono toko genda n'umumura mangana yo ba pipiya ko tebanga omuyise ko tikanire n'abayibori n'umumuro tikanire n'abayibori bono go toko bwata tutame togenda toriyo buremo mangana so bomumura bwatana na basata kabisa na ende keronko bwakanko ekeron nonyene keronko enda situ no ndagure gento lakini so bomumura tinta getikogora gento nonyene akarubuge kenyama omwise ko yomanya ko iro mwana uyo pionya baraba ari musaba nyegitari bagenda pi bono kwamanya konyora ngano nyenka gukana pita gutacha na endo manya goteba ino mumura toro kiga mukinere cyo borabo kuno muneme cyando ta komanyana cyo mumuro yasomete o manya kuruoro robo no manya gotena nyina nyima o chikurige mabo mwabanyora ro mure tumu bariri osangyo yara kanyerere karabo heti o manya gotena bageni bana baise ko chicha kinkwanta gotena ojo mai mata ilo obwato gendo iro mumuro igopi kwa igwa bari Mombasa bagwencho ine kibesa bari Kisumu abari Eshwimo bona inwa bayiburiye amategerete ka mwanya konyora kintu ngakya jaro to twakoraga kintu ntokane kibana mbagura sibaguke lakini abara bugwetega abari bagaresuimo abari swimo abari Kisumu abari Mombasa inwa bayiburi mwana kubeka yanga mwana korora kende simokorara muro kende bona na kitogo twabagaki nabo mugago yabore tibira kwa bori rukakende bono rende geje kiyamo koba ntunto kane tigaki abana tigabagora asira kinyo mwana agwanje buno muyibori naenda amanyenga ki omuyibori yoyo igana rukine tyo mumuro yakamusibye kagera agacha koba ikabuna tore bono muite ko yo menya korona sobo ko bari station mono sobo mumuranji usres na kitota twaba ngaki amura agidoja twa kakya kantinchega kunona sinyiru ntebi okay usinyiru kurujize amachi nyamira bataga mura kisuimo cyakire ntu abana tu abasiboye lakini nonye nemenyiga neba none umwana buri ngo gwari gerieta ni judia igandigere lizo teyo kisuimo agere ni innocent igenteke mongo chanateba butambe bogmobo kermo kwanira choices na consequences otebire omuswati oyo no mumro nyomire onyoriro omuswati bachakire nyomo basoire omesiko oyo agere no mumro oyo oyebire sobo
nige senjuice siameki emberende oyo mata itwende swimo na Mombasa wele ndazike batiare akiri teyo akiri teyo yabanga batamene bito byose je diganda arategerera oro omugwaro date abanga baise ko jora no ni chianyota na baranga akiri ayore ni chianyota chiri chia serikali by the way umugakuri bunabureti igo matatete nga to kururuka buga kino mongino nega imagine baji korengereria aji gweta gusongoro kibonu mumurugo gari nganyete kurukali bono rinde naburuchenga chia matenga kichigo chia bachia tigara mwancho murigereri aigane geta seni geitogie Nsoko TV stogendete gutware nkambo ya bono mambie kiureri kyo murigereri kirogo na etobekere igogo cha studio watu kwanera senchire bikerano nabugo tubwatia senseme ya YouTube nayo nyara kabago kurwe birengera libyao genda senseme ya Facebook namba ito studio na aro nyara kabago kurwe birengera libyao senchire bikerano Nsoko bwakire wagiro yo minto Innocent ngaki biyande ngaki bwa kwabokire ngaki morabu na Diana biya torenga yoraiga aiga onda sago kunga monyerero ward ngaki monyerero mbiyere mbiyero yo Dickson musikisi yoko kwana bono rende na injo nale go changia akiro muntu nabwate chingwa na chia ya sinda teresa tata gusinonye mbuki mango gubore insa mwabusa matoronge guruwe mesa na maeneti gaye igotugwane bono onale goteba iga itangani wakirenga musingiki abana baigekire kurwa senga kurwari asumu subati arwete ngubwatirenga kigekira nabayiburi baye naga iga sumumura nere nkubwatiari abayiburi baye ngakibamuigegete bono nare gukwana igada yana to igugobe inuniri sabo tugubweganya umuto sendi bwekane yagira abanta oyo gagambe irengere ngao oyo gagambe irengere ngao bono ninjira tukuringa umuto yo bono nugwenere nuyo egero umuto yo ginorete no ene kiriri umukia grafting bono rende nare goteba iga kinyomo njire chiarenge kinyomo kiri kinkoreme kikurigiriri bunga umuji oyo nyagete abana bwate na abana barabaya no na abayiburi abakingwana cyabo ni kingiya obosemi bwabo gukiasa abana no buyabore abana abanguki bari mu bondo abana abamba bwata masikani ekina kikyale kurigiriri gwenga kirya yakare eyukero kende twikere tasi nini ase myaka yane bono na ekero musubati yale kurigigwa abantu bagenda esigani yatumwa umusubati yole twasumu kikyabo yo nagororokienka usinati nenyenka usinabe kubwa amatubu yasenka bono Innocent tata basubati ababono bakulya kibukata echiro bagusabura bakulya na mandazi jinjira guheta abatata no bagwanero banyare kati abayaya abana bakong ni yanga unless onyoro yibwekete asiri etalia Yesu oyina konye amen bono elinde bibarabara ebi byabono bigota kuna mandazi na chips jinjira guheta gati abantu kubanyaranya sawo leso ananigati ekiagera ababono nabwa kororanga ebintu ebinayo olide nabwenerete nande tugwatana na nondenka isango ndiyo bono umumura nero umanyaguru ororo usomo tebinga njomanyete naye kwandetete bono nkati ndo chibunere njendo sinka agenda gurubure moisiko togende komenyororo
n'umumuro yo manya ko bali tambo mbobosa umanya gugororo umanya batebi umuswati oyo yedo itikankore mama buna gwatebi ngatikankore buna mama gwatebi itambo bono kuinyura ngino moso kometi na isi uyu nere nabwata abaise na nyina nabara uba musometi lakini tende abana abakuba akiro muki tukuna abayibuli naboko nyoro nde kwa abayisaranzi lyo ko bakwanera obatebi koreke ABCD obatebi gusenonya n'ibintu ibintu mutamenye tinka ntigambe gwochimaniye ibintu byaite bimukoretanka bari ndire kumugocha na ino mwanya wale ibintu byeno no bikorete no bira actually ebigasi abibuli mokora ni bayibuli tali bonsi bare ngaina abande mbali baramarami chipirate aho deba ngumwana ninje na musometi boni ibintu byakire tigasenyente waka wakwane bya sana asante sana kuri wase chinseme cha Mwenyerero Diana kwegura ukanire era agenda chinseme ibiri chichibese umate koini lito gutwara kabakoiga otebire baminto mamu yule ndi kwara tuguru gumbe subati daye kago tebika kora agenda guchia kwara tuga kwarengereire na bayibuli na barumba kara marami atagete kumanye movement yotegerete iga bakara base gocha nonye ni certificate chi agabu gori agende na chirocho agotebi nje na abasometi aye bono geto kiyo kontebi ona agotebi nguyo gwarete nyumba igongo gamba kategerete nsoko bwakire aro inga kibwakire keyeli ogirie TV keyeli ogirie TV please ya soire bona kiri keyeli ogirie TV rende hello okay biya kwa butora kwa na butoire na inche ekero gwa kesi mi gochaga igo mwanchu murigereri ho keyeli ogirie TV yago egera tonyore birengereri senye ncho kero mondrata ete konyore birengereri yago semi yo mwabo egera toske busibunege saku na nemono tatebire nda soberete asemambia bona kero gwaka keyeli ogirie TV nsoko bwakire Bakire buya. Bwakire buya ngatukwanera. Okay. Nchira isana bese kesesimi. Chibeke chisana etokwane. Namba ito ye studio no eroche. Anya kware gotema ngo soire gaigane nsoko gwa soire. Ilitunyara kwa batugukwana. Diana no igwete buna bagenda tegotera. Amaini. Wachenchire birengera. Aya. Onya ngate bwenerati. Bujini nyenga gwachandekire esabe injira ali sigwe kamati ya omorembe ngonyo morembe urazu gake ngonyo morembe ay goigu mugako ndagateba na buchi watchman okogenda kakwanyora no bakurindirite ibintu byao lakini ekera kwa binyorire kwamanya kubatiga ubuka amayana bagakaba nabangine gasi bakora nenkongu sana nenkongu aba bono motomenyete isika konyora marangeti agajete jinyambo nyamwibuli karoro nero gosamusira kwanyora kubekera kinirende likuwa ruro gwate ngumongino lienjira namora tali burunge gore ndo mwanchu muligereri nabo kunyara kabago kurwa ebirengeri byabo cyabere cinsa isato cyabona mambya tata ndo mutimo kotokoira na tugosyomelia sejiduka kibati batebiga banyara ko babagotwa ukora likwe biasara gosimba bwato gukora liguko inyoria gose uyo nyara ko bagakorara tukubekere ase abantu baminto bagenda teko nako babagotubwatia ase njere ya mona bakonyora ngo uliyo kuligento nyorire seduka yago uliyo utaetegento gete umanyire bali kwatebete mkomera na muliri tukogete kwa manyire gorende nabo kunyara ko bakore namba ito nere yura se screen yabu ede tonyara ko batu kwaliga na gokuira sense meli yoboni aigana nsoko TV tiatura ndo motiboko Eye Nensoko TV uboroso bumugusi umrna nabali bechinguru elikwe manyabo na wataka kuruchitanenya chiense Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondegi Diana Ndemo
Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke na kigekos kiamesa ya mangana magia. Kubwateri bolyo obosemia gusekero kende gyonsigoro yemirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose turikiriri uko email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugu tutarira service itego tukasamaga hazina towers egoroba ya 5 asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uburuso bw'umuguse ubugima n'urugendo rwa tamange amaya n'amabe umusakito Linet Nyambane niga ngaririye imena isiko yagusi nagusanga nabaya eteire nabakuyaetera nchekera na ibole twe unango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiko ikemia kasta ngachaka ngotiferpo ngoira samagoro wani kamanya gutokanga na twali roba wana wachagete aya nime yo muroberyo bumwenuri kirali tukule Jumatano chinsabiri chabutuko imeya Ensoko TV oburuso bw'umugusi omwanchi omulire bw'Ensoko TV igetaseni Ensoko TV ibwatira senge yao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurime yagusina isiko yagusi to kubekera teneni nyarre ko bakawateka atabwati gwanchire bonda bwansi korwa se ebunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyarike Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amangana y'amagiye ko ruri tukira Jumatatu bakari tukira Jumapili jeni gongoro ko petuel machin na nyora netrobin y'Ensoko TV oburuso bw'umugusi obulimira bw'esiro y'obunda bwense kulenge tali inchira ndio sura krobulimi obiyoke enyoreri libaga lya bene kwaegwa megelyo chisemi nobosemya egero y'obulimi bwekerero n'echikolinga ase obolimi bochete skuru nobotugi bokumerwa mache tebone ng'ombe bune yengiya ngale konyana eyinsimegete ntera ngetia maraba ekonete konya kukina yo kamaraba konya kuyona nganya kwama buya beka chibuti imokyo bokombe to mogondo bweli nebisumwime na Bethel machine kile sukuri ya Jumaine chinsa ni bere chamurago ba wika chinsa isato asomurobere oberemi nobotugi ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro kwa Bethel machine asomurobere boberemi nobotugi ime y'Ensoko TV oboroso bw'umugusi Tomo chago tengere merobere ito yogosemia na gukumanya yago korekana kira lituko nabariki baitu be andrete chinga kichons asenge incho yao eariganie asobo tengali botali nomubwekano Kurumucho mano Nairobi Kisii Nyamira nechingongo chinde chense ya Kenya abariki batu bakorentera mangana magia asenchira y'obwikirano emanya mange naboigo bwatira n'Ensoko TV koigeka chingenjo cy'omugusi Ensoko TV oburuso bw'umugusi eye n'Ensoko TV oburuso bw'umugusi
sana ibire mwancho muri gicetire maye cinsa isato gaigane gitaseni Gensoko TV murubiri nensoko bwakira bono nigo tole chidagika kiri chomo ari tochikoba togokora Diana ngana tuabekerete mesa nigegendete kogayanwa bantu barure birengera byabo buna baroche ndo kirekera umuntu matubuya wumugusi kero umuntu arabwate birengera byayo maine nande tokiruke kioreri kyo murigereria asanya ariko bagagochicha wakesimi yaye gochaga igase studio tatebigente kinche narwa kerega inde kinarwa kerega egento nesomiri kurwa sabantu edeta keiro tarakora kende gyonse ayebwe komanya no urarigereria two sides of the coin urarigereri totebi ungagenda guchia obu muntu uri ukungusunga etwate abatokorega tigakore bintu kore under pressure gose kobekire liberera liri ligoro anda kyo naro konyoranga ongusiru bantu mbaro konyoranga ubugima bwabo buri control na mwanya bantu kangote byanga innocent to ende para wachire igonire byanaro muntu atware standard ya munyenga kona abantu bajipsi mbakwana yo kwa kokondigere chetalia data batalia data Diana tuwaze kugongira bina nindo chega iga akorokwa ngorokwo yunge kurwa githurai no wabateba no ari meyo murubiri soko bwa kirekera Dennis twakororire gaiga kuruchise meche na kuru ateba no ari meyo murubiri Alex na somire yago bateba kuruchise moche maji mazuri Kasarani amo neligelia ya akulikoro kunga Eda Kirubo na bana Joy Adriana Nilean agatebe neje itubutambe bijamona sobosemya igati yabali banyarako bakolika chi message cy'abasemba mbiyabono ngana twabwate Diana ngo gatebya ari tigandara ligeli bali bale sense mail ya WhatsApp Diana ligeli abantu bale sense ya Facebook ose banyarako bakoruwa na bero birengeli byabo nindo chega iga narokoro kwa tigandara ligereli Rogers ninkoroche byamano akoteba ipo siku oyabateba ipo siku litukondiro lirabe ibintu bigoncho likuruchinsemo kirichya musaraba negati yabali bale asumurubili yasemambia bono mwancho murigeli gento togokora semambia igancho linga togendete gukwanira igoro ye amate ya itumu gakoyo mase ikilia etetekera twari ko batogokwana gatebete innocent ga kinonya na kana inchengo takagosemia bande elia nendi mbete tokugoro gaiga na inchenga kimoko ndusiri gwelyo mwana ona agachaga iganka kanyora ibintu baro siri muswati akamotebya banganyire agateba kamenyete jogo bagache tororo era no mungina niko bana kulira butuko bagakibebire musubati omotebiri nga bayiboli bali bago goseke nyorokeri keino enabi nero nabi batede tindiko gendali na kituguna kubura niye semambi abono nga kirenda abayiboli abaro bakoba na baromba tagete barora mwana oyo bogagoche soko bwakire inga kikwabokire Namka salama. Namka salama. Tokwaneke gusirende? Gusi. Okay, pia mano. Otembi. Asante. Dawa Sonko TV. Okay, thank you so much. Inaonekana ni shabiki wetu ambaye anajaribu kuelewa. Asante. Kumbe mbale wako na kubati asante Soko TV. Iko na amanyire tache tia kimakosa. On Sunday na bwate umukamba. Nere na bande tinga. Na bakoigwa lakini tari konyara gukwana. Murigererio wakirete si. Motel. Garengo motel umukamba. Paise nano mukamba naro ntebi na wakwana igo. Murandi utageta chache show ya ochonyori. Igo rende na bamate na barumbagenda teko na gosemi. Igo torochiko na bubwati bali. Utebire pia mono sana. Asante sana mwancho murigererio namba ite studio gere 0788 666663 namba itogere 0788 666663 inere namba gutwakira gochaga igase studio mugako irende buna boreti tore sichisimi kiri cyo mwalyo mugako ina buratoke na tegerete litukuriri mwa muigwete tuwaza ko incident buna bono iko igote yabanga buri mubweso korombo karona ari wiki gocha tochi tubukwanire bantu bachiete bakaye guburi bwa mugaka gorete bono nkari bachikogenda batebunga inukarwa agitoja gupima chiprotechi lakini asebono mambia korata tebinga abana magaganyete mungwano uri mugakarene nakurigeti nabera toke ngwategerete later on andu mwakarera buna tachi cyana buranyo naje tu mwana kamwakire simi akamutebi yayo mwaka gukwangira ari kirario
bintu mbiri chikabenye nche kaminelia ndararora nire yachire gaiga soko bwakire Kire. ni ngoto kwa nerese mambia bona. Okay, tino mogeni. Ngakio mogeni mbiyole. Ndiyande. Lieta liago. Lieta muranguruku. Okay, njengo te afu mujadala. Ngai mura okurukuru litanga nimbiya naramanya ngai okurukuru. Nairobi. Okay. Ya, nje nsogete Roikoyo. Okay, nje na tena na ki. Umugako uyu kuringana buna anda atebe. Anda ke nogo mwago kumomo swati uyu. Tu njengo teba. Asi sogete na nje mwako netari gotaka ngende tobo. Tu abaibori baya bakumata iyo kwa nyometo mu busi. So hakuna haja yani togenda no trend. Mubu ati basese ninge asenjorwete kabirende. So umwa ubona tutemwa kona gante ntogenda. So ubona ntibuna abaibori baya kuningana abaibori baya baguku bate nkengerete. Uri no mugago kanete kebati kwegura bano. So njenda tayo mwako ina naki. Anda keta ni motibati yo komate ibarugusi. Yani yona tenga umwako ino gokumwa motibati yo anda ke. Orocherende. So ikona etunguta manyengi momuro yarwere to. Okay, asante sana. Asante sana. Oletre ebirengererie biye kabisa. Hibono kaite naro mtukani. Mura mo inumorengere tinga. Mamo cha yuto bantu ba. Mamo cha yakuna kubikira umusubati nga umusubati nerogero. Mugaka nerogate nga yabantu balimba jete bagante bitubweneretia bono kuruelia mo biseta kamate itogenda ali tulebisa. Igo mugaka nero tebigwa le chunguza semambia bono. Timanye titije tukanyara birengererie. Musubati yo kwandirekene. Aburo kwaga nyete. Aburo kwaga nyete ni jete boy. Aburo kwaga nyete. Soko bwakire. Bwakire ngoko bibi. Bwakire ngotoko nere. Njama lieta John. Ngeke kashie kiambo. Kashie mbiere. Kashie mbiere. Gamba na Diana bano. Ege ntonjenda kwane na ndenda ruo bose miri tangani mu gujina tebete na. Mechima buru. Mechima buru. Mechima buru. Na ande oise koligereri nindoche kisambe kemo. Omo murakari kwa. Ekerali kwa agate abaiboli bono bademu muroli kirwa torageri. Otemire kubarageri akogenda ka shopping yobe kanyumba. Omongino olio bisoma tebibyarire oimukyo jikuoni. Okonge agura bakezukali eguni. Omongino bono ragera tiga muragere no mugaka. Bate bana apana omongino tebane zukali rinkale yaereto obwato ira marume onia. Omugaka ominyoke byombo bugori siringi 200 ogendo chikonywera maru. Omwali bwo mwako kwero mwalimu kireto tebuna kai ebintu byasa koiruka kinyomba ngotagorukire. Ominyoka nando nyorana ibeza agotaiweli 100. Omanya koimoka ominyoka nando bugori eroni ocho akana. Bono ntebina omugaka buno yo no yo kolera bono iganaga niria chunguzuna ikigeko gera bamutamete kurukaninki. Na baganiri bachunguse kyara abandi bakobisama muco. Amagoso orere umumura no mube. Era amagosa ina ararigitamba gwikera ko nganya koruka. Na mwana uri obo ibole to muga embaterie bali bonzi bategerete. Ngakite iyo mwana arakwanga mbali ngabamenyete izikora kinyama edeno tindaka omukare iringi 500 ekyo. Omubine libuyejo. Obuzima bwogenderete bya. Na maini. Iga abaiboli mbali baragera omwana uno inagote byo kule mwata ni 5 years. Tabu ati none mbolika. Wetere mejano na abaiboli. Bakangya baka omuzibati abwata bakamuminyokina nayo ogereto mu murata yo kukumukari tatu ebintu bakamaseze.
igonje gesege njiranda abaterie Ensoko TV abaiboli negigero before bataraja akakolera umwana nande machani mwana kwa masomi kwa muliki alikwa tari yako kwa masomi alikwa jagokonya ekonye okay kili yako kwa shilingi zano litika ndio mama asante sana abaiboli basanikiye nabarubu kiriye ke banyora kurwa so mwana na kikyo okay ni uno muntu mnatebire meta abaiboli mbali batari kuisanika naro watema ko wachote balinde lyonse nanje tigansire kuruka darabura kurwa tigandarabura ndari yagacha mitu mwana nayo kuyagacha okay nchekera ngoligereria I think twaranyore chinsemo ibere chionsi chiringa ntukomanya ko ntukunyara go judge gento keroro nkiringa ntukunyara ko batogo tegerera tororenga ebgintu kiriyo gotegera nkire kieke abira toko mugakanera goteba ninde entitled 100% nyoro bokonyi kurwa so mwana one onya takonga muswati uri nerogera nanyora bintu biri onyorenga ngakiende bintu mbindire bitayo narorira abantu bakurikwa sorry to say umuntu akurikwa sino bunyanyimbo kwanyora abantu barengereti natwo bwate kibese kirenga kibuna nagwa kiresi imyo mwana ominto ntomere 20,000 ntomere 10,000 bantu bana kumanye payslip yo munyanyimbo kibese renga kire bana kumanye yo mwarimu ne kibese renga kire abo buri na karoniga egero kumwakira umuntu ina baranyora no nyamambi agosoka ali ne kigali nya kwande gasiri kiri golirense magoro basoke mapema kira magoro akiri egera abantu baikara star segete bateba ngoma tumusubati uri gatika gosoma sachi uri gatika gotwa kibese garo mungiti igabo ngiti esenyencho amate yagera expectations rajyo kitubwata asobogiba tubegeta aso umuntu gete nawe chikoba muchando kurinde nayo yo guruko musubati kwa chicha muntu nabwata abayibuli baye kwa banyorire mbaroro naye no bwata bawo kakimoko nonye yani fairness netoga yeto gokorera bwane buri kabisa daire ndwara amatenga gije yaye bibiro bikware koranga tintageti jiraro ya abayibuli bako gachebesa babana babo bonse akobagaiga kwanyora ngaki kutabwa tefe omwa oyomwa nabora nyona ninje ne beneficiary murubili kaminoyo namaina ako genda gusino muchango suri ngike nyoro bateba ngo mwana one nantumire jibe so tatometi lakini ese jama tenga abana bane okonyora kwapo korete ki ekulense empathy ekina kinje ndati yabantu baito ibi baruwe bitogokora isikali nabura arengera linga bibwate kibesi kinyingi namaina lakini nyore bese nchiyo na nyora nga keroko ko ninarora no ina sumtandao guchanara ligelie kerba gukwanera mangana ye chinyumba ye family na romo isike getakolera gotebanga na temere gutuma kibese guchikana somiri abana baminto na abagachira abayibuli bono kibese kikire emirimo ya na butiro semirimo ya eliri na irereka bayibuli banseriri abande babwate bintemega nemenge sana tware karansiri mate nande mega nemenge nelyo tabekembeho mutawate binche na chete ngabwate bintekera narenga asigete ngarakira umuntu minto tigamuri kiregento yarebo minto ngamugurire garingamo yarebo minto ngamuburimo kera batiembe bintu kera byachi byanyora gose nama mochachi chegasi bintu byagunse ndogwera nangaki abana baminte bintu biri nabaete ndate mbatigire nusu mutakonga moche igamungirangira nelibisi nini ganchakira ubugima naliyo gatebunga bintu byawo bibira bintu mbiya so sometimes tigatoligereria nkagerete ngo mugaka twara kwaneire sengane yo imuna kwaira tete ikiri arengese a conversation mune ya rero twabwate ikoiguyu eyende karenga buri mumbo karororo bwisokuru nonde mbororo buria kwagurira ibwe komonyene abantekera bayikire myaka batakire gwatero na baronto cyo tubukwanire kera kinga kicinde kigo ikomwancho murigereri chedaya nanta itorarigereria nyatubwate chimessage ya sensemo ya Facebook na email ya SMS egera tukuru murubiri ndo chaigo musurbiye sote bakira Dennis yake yo musurbiye sukura na Kurusit Salams Club wikaga chiba saito watching lame kumariba na rawta bluetooth senior kurwa marani bochi following bana baske baso following ensoko astiga setting gagetene gitware nga sensemo itiga setting David Mogaka bwakire buya watching live from Babadogo Nairobi
Blessed John Crevans baso itinera uteba watching from Udhiru amaseseni yayo abana baminto amaseseni yayo abana baminto Moseti Innocent kibande sokoro nandi wateba mochi mumera na bantu mokoro kwa Innocent tubetiwe semore abakiriru the innocence in you a morning from Lee Kenya Village out of Nyamira County elimuacha alivyo no alime yomorobiro musulwe sunanda out of Nakuru Slums Club no alime yomorobiro Freddy Kogembo out there is watching live Kinarabuga majamaa unaowaona wakifuata wanasiasa kazi ya kwamba fair ndo wanayofanya ile twate bwanga muraigwensa tebanga mbali bagusabe fair abamura kinara otebirega majamaa unaowaona wakifuata wanasiasa kazi ya kwamba fair ndo wanayofanya director zake ni Ngoro Chago Alberto Kyogo out there Alberto Kyogo from Nyambunua PAG wacha warembo wakule kama wamepewa ya bure abo gwazagira bamura abo gwazagira chips ya soire okay. Steven Sari out there please follow me up no arimbe yomoroberio Kinarabuga asoko bwakire kutoka Kisumu ena kumakori bila kusahau mimi wasoime Mamo Ndesta Makori John Kebatimo Silvega Su Eriko Solo na abana baminto bonsire ni freestyle Friday turojina bina tuwe boyeti sa freestyle Friday Fred Moga watakurwa St Peters Nyakenyo Minseso MS de Call Fred Moga moturi komo ena kumakoli boygo na makoroli nane Linet Bokogoti Bobiero kurutawala mihango watching live on Victor Mondo Josephat Timosoni Kimwoma Christopher Tandi Bartolomeo Mumanyi Rogers Nyariki Solomon Nyamongo Jared Urulima Tureti Omoigwa Eric Okari ena kumochere Musulwesu Hilary Musioma Josephat na Mbarikiwa Dennis Kukupae kwenye na koligiri na Baigondo cheno kumochere no ali miyomoro biri Kinyang'au Jeria Kerbo Mbarikiwa na ndino ara Jessica Mura bana baske baso Trisa mbia Trisa omboka Trisa kagete yeteri yancho ligo sentrisa liri yarengeri ngao Trisa mbia Trimba ngaiteneri ngao na baigo mwanchito mulgeria nkora gusoma bali batu bwatia somtana ito Facebook negati abande gagetenga asichiri cha Facebook na kole nabokora ligeri kurase na beria ye studio kingo nago cheki gaiga WhatsApp ndole mbara binandi basangire na intwe mwanchito mulgeria kurase nsemeria WhatsApp ne namba ito butambe tawatibanga ne ywa yemo konyara ko gusanga na intwe ndoche bali nasomira na ndembaroro kolende tirigo chikunyara gengo bakwana igonda kwana marieta makeigondoche chianyolira kego lakini ngo chiringire machito murienso mambi yabano mwanchu muri litwa kwana mange kurutwa chagete chinsa 12 mbiya mona soko bagotubwatia ase emutanda ulito Facebook na Diana basomere bali muri YouTube bali muri sechinga chino moi karanste mogenda te kwire chinga kichino kuligerige taseni gito gensoko TV mbiya mono sana musubati yo mukuru kwa Maria Corina Machando oyugara mu Venezuela nigatebire nga ubugoirie kegwa kya Nobel Peace Prize kumwirero muraibu ense America Donald Trump asikiria tebire nga gachikoba kumwinyora aso kwirukwaye kunyara koba gagokonye ense ya Venezuela kwenyorera obosibole bwaye maega yo muraibu ense yo Nicolas Maduro kubwatwa asikiri batebanga nigabeire gakuba migeranse naboigo asa kubwatanirwa nobo ni bwa mariogo yogotinde igo musubati yokurunga Maria Corina Machando uyo ole omo Venezuela ni gobono iga agotebanga nigachikobaga kumwireke gwekyo nigakobaga kumwamiriria omurai bwa abaire asamatuka bango kwamiriria omurai bwa Maduro asense ya Venezuela igo Noroje Trump nagendete konyore byegwa negati ya ali agendete semambia bono Diana ntagete tukolera buchinsa chialire mu director tebire nga Innocent it is time tebire ibiro byekire na indu nabo to wanchirana ebirota ndo charo bikiranire ndo chaiga na maite studio ntwabwate naro jume ngagitenga ngwa kisoma kura somtanda ulio Facebook boy kokore no mwanchito mulgeria twasangire naye boy gone semiri na inche togote babutambe kero tugusanga naye kero tukuyekerengero kiago nerio giriago nigo togosemania twamanyania igo ngari twasangira se kero kiago kiarenge gaiga ne yaringe nchira yo moyo gosemania na bego kumanyania igo ngatika ngwa kena ngambi yamono asigwa nyari ko gwa kesimi yago twanyare togosanga
nabona tebanga tokanitio molembe twensi imukie kergo kiago imukie ko to kiago gendo lyo molembe mwanchito mulige lakini rero ko igure buna abaligere aitu batebirigonga andosia sole na etwaro guchika kwao manyanga mwanya bantu nabako ba control nabo ino sideo te idikoraiga inkoleigo igonga na etwaro musmamogo umanyengi genteke ngokora nekia umanyenga na kigego nkonya utarachi gusukande kuri no mwanchito mugira bwo tiangwa kengambi ya mono asogusangana itu asomorobiria nsoko bwakire nane tutumera ritko lya Jumatatu tunyari tugusanga mange chinga kichito chikukumanyi boigo bocholi unabogende tokolekana sensia ya Uganda unabotambirie tena ndana na mwanchito mugira tumerane ankyo aya tumerane ritko lya Monday na boigo chinsa isano na ibere asemesa ya mai Diana tete tokore soko bwakire rituko kera maigeri ye Biblia kare Saguli narengera li Uganda. Mabino nkagora bega igo mwancho muri rintu tigatogende weekend atwa gusabire weekend yengiya bagoteba ipo siku lakini ntogotebe enchira neroro itukulinde enchira netokokore kiri utarakora aigana Soko TV. Eye Nensoko